ka poinga le tulu nei tula le aso fa mai tala mo la no fa poi mai Te ulu party le national mal actual ato fai fai join ali tal sanga le party in New Zealand first mo to fa tawina mai fa li tupe New Zealand Bank of New Zealand o le fa li tupe sa fa tawina le fa li tupe Australia sa for ai le te ulu le New Zealand first va Samani Winston Peters ile sa o le fa to sina le party mo to fa tawina mai fa li tupe New Zealand ma fa malo siona le stara I tomo ki pepe si tseni sila mai le taime fana na wai ili te unga tu per kiwi seva ile afeta la al saonga al malo avian sa soi le par mia tu sinave molo moto tu Christopher Laxon fa Illinois le tole news talks in be there's nothing e winga ile ITA Peters ilo fali e na te mo mia le tala fuina o le tose fulu biliona tala fa tu pe ile tu fa tonga o fa tu pe sai faria foi ole a tie foringa tu sa mai nga fati no le parti le lepa oni ma fau fonga fai vale ele o se me foi no faia e na te lelo foi pe a share e te mana o I tu fata wina mai fa tu pe ai o se fola sang o le tulang o tu wale parti le act ile a nga fati no sa faria ele te time sui par mia foi David Seymour e na te mana mala mai falo ngono Peters il mai ai o le ono tu sang o fa va tu io to ma nga maua malele mo tonu ai te tonu o se fuanga aru mamao ele imtua ia toa ona mafau faulolo to ia ai ole fuanga party in New Zealand first mo to fate wina mer for to per BNZ of New Zealand ole Bank of New Zealand ole tal sanga fa vale per fare estanga to fa pito to ma ainga fare ai le to mai fa pito to ma ainga le ta ulu for company al Infometrics Brad Olsen one ia inga ona ni ulu tala ni fa to sinanga na iloni ia inga te toa e fata waina. Ma ia fina wai e lai titi lama ni wha amtalanga i wha pe feo na wha tino na ia inga ale a New Zealand first. Leo wha whainga tayo na marmala mai ini aunga e po ni wha le tonu e wha ono iain. O whesini ia e fo e Olsen po fea e wha ono maua mai ia le pati ni vai ngā tupe wha tupe ai ne ia inga wha tino. O whaina matanga ruenga o leo Australia, le Australian Federal Police, po le AFP, ia foi numero fala o fasaina sala tu tafier Pacifica o mai teminei le sili atu mar fatulwina le fa inga ato fala au sa tafia ile ro fe malelu fulima ise fam talanga sia mar komsina Chrissy Barrett o ta wai ise fulu fitu tonio fala o fasaina e mafuli le cocaine e por cocaine sa tafia official leo falo to fale maleo fa va malo le Pacifica tenu mai Januari sa ta o foi o le fa inga to fala o fasaina sa ta fia di tulang e Pacifica di to sanga o vai e so mal fati si maleona tone faria Barrett o le vanga telo fala o fasaina sa fela o ia fali lilo fa o ia to le Pacifica e fufu mai mo Australia o le mele o le matafa yo ile na le Australia fatino ma se matafa yo tu sao fo i mortanga to Australia ile ta fia nei fala o fasaina ma le au sio la tunga te fale faria Barrett o le aingo Australia le Pacifica wala tu tapaina se susani morfa tu ploia o le fa fitauling o le vaenga o le fiti ma le Australia o lo talimano tolu e fono tanga o soringa tu la fono fa va malo le Pacifica le vasanei e se tola inga e fa malo sia tili ele ngaru so fa tasiori tulangi e soringa tu la fono fa va malo o le fono tanga o le tu fa sia i ministero le Pacifica ta si nio fa tinonga mo fa malo sia tu la fono fa pema ofisa fa pa anga fa va malom ia mati o le pare mio ni sila tu sinave molu mo to Christopher Laxon a yela na si singa sa mo matonga sa ia failo ai le to wivio le tulangi le Pacifica male fa fitauri ai o to fa step o mai lunga la tu tom fainga ma fa soina fa mtalanga fa di lilo o ai ingo fa tino le party le national le va io fa masino ma fa mama ino fa salanga o tanga sulinga tanga sul tu la fono ia miong fa ngali ona o le leo se a mio o se fo fomo se fa fita o lo tu po mai e be ona fa di eslo ye te mo tanga te mo ria poli defense lawyer ai o se fa la pro tonga la ngolango tanga ta a fi sulinga tu la fono u fa alia o le ave mo se ma sanga tere mo ila tu e fa ola tia ma inesa wanga ile terminei e safu fa ye de tono poto fa msnonga ma fa longo isi tulanga ma tua ile tar fenga yai ini moni mau e winga ini ami ole le altanga te soli tula fono sa fa ilo ai le national ile sa a fa ya to fil flier fa nga paro tel te sang nei
O la tu solo ia fa singa no nya mi o le lei mo fa salanga o tangata. Soli tu la fono ia mi o fa ngari. Ina ia le to me fa ia fa masino na tilo ia pe a fa ia fa salanga. Fa ia su upo fa masino ngale national ma minister fo yo ia nei Paul Coatsmith o le unga o le ia o le asiliatu ona ma fa salanga. Ai ole te maa kailo ia. Sa so soni le whaavai no le social lawyer fina to te Police Defence Lawyers Association, co-founder Elizabeth Hall, e leo ioe iai. Sa ia whaari ai e te taona tilo iai whaamasino i vaenga eso mea moni le taimi, e whai ai ala to whai unga i whaasalanga. Ai patino le i mata upo soni ngā tūla fono o a mionga whaurunga li. Le masa nia na le whaunga ina e whaamasino ia se a mio le le e whaamama i se whaasalanga. O le melea, ele o mautino ai o le ai se senga ini fasalanga e faia sa faia le faunga le faamasino maulunga o le lipote al commission su al malo po le Royal Commission ile tapo inga mo mau yova po le chair of witnesses sa fa solitu la fono mamai te wina ile su enga sa se mamao o nalu malona tulanga fa le tula fono ai ma le lau tele fa tionga I fa tinonga mata tonunga a le tapo inga po le fa tuanga o le fai unga fou fa matu ina nei fa amsnoa sa mau ai fa amsino Justice Bolt o su enga le komisi sa wanga I tau singa le kale sia sa overtele le fa tula ngana o na marsi anga ile ba ili no vai nga lau tele o onga fa vai o le tapo inga mana fa tinonga lau tele nei lo le tapula wana su enga isa wanga sa le mai I to tonu wana fa tonga o tau singa o le lima su fito I tula o su enga ile mata opusa fa tio nei fa tinonga I to tono le tapo inga. E au fiena tu la fono moni mau to lua, mo le fai loa e tu tunga o mea se sa faya. Ma fa tinonga ili esel sui mo mua o le tapo inga. Sa te ena Justice Bolt I a finaunga ma le tapo inga mo le mau iova e fa pea. Sa solia le komisia ia tau ili sa alotonga o le tapo inga. Ai po le le moni ta ia o fa masinonga moni. Ili ta uaia le fa masino sa fa tino le su enga ise fa maoni e o iai. Ai ulea wa ia maua ina sa mana mia whare tula fono le komisi o na tata mau I te pula o na whatonunga. Ta alonga e tu sambale lua se whase lau tala New Zealand se tu tongi piro siro na taungu tasi pe pauru whale tasi ili tamarsanga o le lakapia o le ipo le rolangi ma ave ai matala anga o le lakapia Australia. E peo na lipo tia mai e le si tuole vasa tase mani. Ai wa whaalia li te iulu o le tamarsanga o le ipo le rolangi ili lakapiro a whamarero forfitu. O le tongi tele mo sena fo fa pito tasi ile ta longa le su nga champini il Malai ale Accor Stadium I Sydney ile to so fo le lua fe tol se lau fix futala Australia o se tau tongi tar fe ngai mo se ta sanga fácil sili ma ole so so ne fo e te tala le tele atu pe pauru fale nga fatia le tongi isi ta longa le ta sanga mori por rangi le isi la sanga o fata wino pe pauru fale mo ta sanga li por langi raf mo fitu am taina le so pe am taina fasolonga mo e muni mai le fata wino le right feature la limas fu wafe pe pauru fale isi tulanga mo pe pauru fale fata wino pe no fitena ia fe poari o vevesi le la sanga mo pe pauru fale sa fata wino sa ma fo se feita mai tangata tapo ai e pe ona safari se fulu I tula sa fata tiniai ma wala I lunga so te inga lau tere sa fata wei pepa sa mo tu sia on ole ana noa I tingata sa lo fi lunga o pengo fam talanga mo pe paur fale ale I por langi ile tulanga e pe ona fai lo ai se pe paur fale tasi piru sidon tauta ile tamur sanga I por langi talu mai lu tamur sanga ile a fave se la wal so fitum o le tutongi pito maulunga o le pe paur fale ile so nga champini lea e tu sa male lu afe fase lau tala ile su tolo novema a ele o fai tawinai tu pe falo I fale tele malo mano fanga e apiai ele o se tala fia falo ia la kapia le Highlanders le All Blacks e por au tapa le kapia New Zealand o le wingi mata inalan ta alo Caleb Tangitau sa masaile wo malo solo na mulva to vale por le left Achilles ma le alema foi neo no toita alo more o tulava le masina e pena fa ma le Highlanders ilungo o walo so tenga le Caleb sa fa manolia e tangitau I 2 minuto de toyo le ta longa sa fa ina le Highlanders le Chiefs fa sulua ile so foreile di ta amsanga o super la kapi Pacifica o se ta tele le amore ta mai lusu tutto sanga e pena ma fudi ele ngono tangata se avano e firfili ai
Isana te alonga fai te uri mo o le All Blacks le te usanga nei, o no le mata ina telo le te alo le Super Rugby Pasifika. O le fai aonga fō le All Blacks Dave Rennie, sa mata i le te alonga le malai a le Waikato Stadium. Tala nao na yaso, i aere file mui lo mafau fau, ma ia fia lo waso. Tasilima i Fatolu Amo Radio Samoa. Talo falava o eti fui mona McCarthy, o solua vai asta itasi mai sfulu li tai au, o lo awina atuai por kalame to te pai le ainga. O se por kalame tātou te fitu wha iai li telo mta upu au ngā, a wale ati na e o tātou ainga. O lo fina ngalo e tā ua whaatasi miso mātou manatu. E fisosoani lea a wase lumana i manuia o tātou ainga maloto I fale. Manatua por kalame to te pai le ainga whaatasi mau eti fui mona McCarthy. Ia solua vai esta I tasi nei le sifulu le tai au, I lunga le Radio Samoa, sifuli mai Vitolu Amo. Anganga whaalolo tele lava ma le vi inga e fo I le atua, o te whawhelo e atua I ma le whaalolo tele fo I le nei as fo, wa mai e le atua mo oi maa, pei fo I tātou maa futa fitu whae fo I tātou por kalame o le tue te pai le ainga. Vi ia lava le li, nei tai au le ngā whaafitai tele lava, mo mua lava o na whape atu ia. E o whalofam whaafelo I atu ma le whaalolo tele lava, I lau taupa ia ma le mamalu, o whea lava o lo whape nā o na e mafuta mai ai. Tau se tafo le laulangi, data o tinu pele o Samoa. Ia me se fo I le tinu pele nei o New Zealand, o lo whape nā o na whaasala lau atuai le tātou wala leo nei. Ile nganga fia ma le suafa manu malo Yesu Kiriso. Atalo fatua le pa I maulunga o le tātou o tinu Samoa. I lawa na masania I tupu mai lava I maunga te tele se I o lava. I se o pito I titi. Whaafelo e tuai nei por kalame o le te pale ainga I ate oe. Bi ia lava le li ilo na alofa ma lo na ngale le. Le mwhai lau fo na whaangaloina le whaafelo ai ma le whaalolo tele le au whai ngā luenga le atua. Lo whapena na whaafale le malu I whatawhai taulanga I fia, e au kerisiano, whapena I tōbine ese o lo whapena o na o atuai, o tala ina le whinangalo alofo Yesu Kiriso, vi ia le li, whaafelo I atu e tātou e kālesia, a inga lotu, tonu o tunu umalawa pe o na o tā ua, a tunu ue mamao, sa mo le tunu pil, ai mai se po o New Zealand nei, Ia fo nisi o e o malo lo manu malo au pensione e whaafitai e mwhailawa na whaangaloina whaafitai au tau ngā luenga lelei no lo longa sua pe I te tonu e kālesia ma le ngā luenga pa I alo tātou tapa au le langi. Nei taimi e whaafeloa I ma le whaaloalo tele lava ina i o tātou tua asina sina ta māma tina mātutua. I te tonu o maota malawa Whaamalo lava le tāpuai. Whaafitai tele lava I ate utou, e mesi la fo te tono nei e tino o tātou au mauma no fwai o New Zealand, whapena o na utou soani I ainga. Pio na iaile nei por kalame o lo tui matai lava le manui o ainga. Ai le mawhana whaangaloina wai tali tonu, o utou o lo te le lau tau soani, ma le ngā lulue whaatasi a wale manuia o ainga taitasi. Whawhelo e fwoi ma le whaaloalo tele lava ele nei tai au, I le pa ia maulunga o le tātou o tinu o lo whapena na ngā lulu I tinu e mamau, ia whawhelo I atu ma le whaaloalo ma whaabea fwoi I tinu e mamau le lalangi, lo whapena o no tau lalam pāpā awai, o lo atina e utou, o le talo fwoi lea, e le whaapito manu I atasi, e a whaila we whaafunga mai e se o ngā, o le nei por kalame I lo ainga pe o whai o tangata anu Samoa. I lo ainga, ia vi I ai le ali, whaafitai tele lava, ai whaafelo, e whaatalo whaati a te oele na. Mai e mātutua, se I o lava I se o pito I titi, e malama I le tātou ngangana.
Nei fo tae ia ele mawhai lava o na whaangaloina. Whaawhiloa I mal whaalalo I nai o tātou tua asin sina I tono maota o tangata mātitua. Ma lo lava naki mai lau le tio. Ia vi ia lava le li o le nā Iesi teimi tāua foi. E te whaafonga I pia I le tātou ngangana. Ma tātou whapena ona mafutai I teimi uma whapene a wale le nei a la leo. Nei teimi ia o te whaafelo ia tu mal whaalolo tele lava ia te oel na. O tono lo sa, lunga yo te o whanga wa o malu lufoi. Ia o le na o le si o na lava ma whanwhana lava le. Palankeke ia vi ia leli. Po te tonu fo le poti nofo nofo. Ia whapena an wha ma whanwhana ina. Tātou I tūlanga whaaltino e si le ma whanwhana I le alofa o le atua. E le mwhaangalo ina, lau whaafeloa I masani lava. Whaaftai lo walala mai, o lo wa e fio mai te tono New Zealand nei. O wa e malanga tu inisi o tino pena I Australia, Amerika, whea lava le nu o lo e lalan papa aoi. A tina e ele manuia mo lo ainga. Tu ua tātou ainga I Samoa. Ia pe o manatu I sa iai, I tua au mabai o mai nei vai. E o mai sa ili malo. Whaaftai o le nau whaeina. Ona o ngā luenga whaapisnisi. Whamalo whaafitai le tauiwi. E pēla vai le mawhauna tuina lau whaafitai. E manuia lau ainga whaeina lau pisnisi. Manuia o le tamamal tina mo te walo ma whanau. Vai lava au tau pisnisi o whale o loa o whale ainga. Whaapena o nisi o tūla I mai. Pēla va on le whaangaloina. Iai ofisa o loia. Ioe, wa iai fo ie, wa iai lava la tau. Meos o ofisa o fomai o ngā luenga ia tau tuai o loo whapena o taitaina I nisi o tangata anu Samoa ma tangata atu mo te foi o whai ona e su iai o le fomai e tau sia I tātou pe ona iai New Zealand nei o le o te loa wa iai e o whai ona te tala lava la tau vaenga o whale o fomai o mea I tātou te mitamitai o le toa tepa le I le ainga wana e fio mai ma o sau tātou te tau mawhai sa iri le manuia mo tātou ainga whaafitai whaamalo le mwhaila ana whaangaloina lau pisinisi whawhale o le pisinisi mua vau o le pisinisi ka muta insinia whaafitai tele lava whaamalo lava ia vi ia lava leli pe whaona ulo wa iei fo ia onga a mata wati nai e tina tamali I o Samoa. O le pēna soifua mawhio mai I nei. O lea wha awa wina pēr. Wa iaia o ngā amata. Aina amata ina e tina Samoa. O e nā whio mai Samoa. Pa pēna I tau sanga I tele. O I nā tātou telo ai. Lea lofa o lea tua. I lo ainga. Ma lo ainga. Ia o whea lava o e whaafonga ma e. Sila mai ai ia tunu e mamao, ia tātou mafuta le nei tai au. Mo le tue te pole ainga. Ai pe lava na masa nei. I le mawhaina whaangaloina e whaamua lava le atua. E tau mwhai lau fo I le tue te pa le ainga. Iai fo I sona sao. Pe I titi lava I vai a sata I tasi. O wa le nātou te whaafonga I nei ala leo. Te leo teimi e whaamua le atua. Le ala mai le tai au, whaafitai le sunga le awa o iata vai meni, te ina o tātou tai au, te tasi, vi ia le li. Alo o iai fo I taimi o lo tuwha atua le au whai ngā luenga le atua, I lea taimi ma le taimi. Le fo I whatawa ina I lo lava loto, le a lava se sao I titi o le tue tepa le ainga wai tasi lava, se o taimi le vai asu, alo o iai lava se upu mai le neipol kalame. A tonu e whawhangu fo I au ngā, pa tonu pe upo la fiong pa ia le atu soani I lo ainga. Upa maasani mai lau tuju salamu fai mai lo ngā ngai wha manu I le li. O mea o mafo e toni a tea I whawhitai ma vi ia le atua. Tātou whawhitai lea. Ai wa ofi a mai a, se tusi mai le. Whia ngai ngafo la fiong pa ia le atua. O mai e nai upu ne o la oto mai. I le tusi o whia ngai ngafo le tusi a Roma. O te whia whai tauina, e whaulu talaina o le manuia o le tangata ua taua mi o tonuina I le whatuatua. O I tātou lea o mwhai ona, au mai e le atua lo nā lofa,
lea ia se tangata i le alofa i le ali. Mai le tue te pai le ainga o tue whamanatu. E alofa le atua i ainga malava. Paulava lea malo whaalolo tele na se whamanatu. Ia tātou mana tua mausu stai lo na finangalo. A o le atua le whaatua o ia lo na alofa mo o e maa. O ni upu mai le tusi e Roma ron ta upu e valu, e whaapera na whaita wina. A wā i hātau uma o taita ina e le anganga o le atua. O hata lii i le hātau o le atua. A wā, wa outou le maua le anganga o le polonga, e tue whiwhiwhi ai. A ua outou maua le anganga o tama whai. Tau te wala awa tuai, hawa le tamai. O lo omo li mau mai le alava anganga i o tātou anganga. O whanau i tātou a le atua. A whai foi o whanau i tātou o suli foi. O suli lava o le atua. O suli whaatasi mkiriso. Pe a whai tātou ti ngā whaatasi maia. Ina ia whaamanua ina foi tātou whaatasi maia. E whaapea foi le anganga o ni whisosoni mai. I lo tātou vai vai. A wā tātou te leiloa mea tātou te o le atuai. Ma le tusa. Ai petai, o le anganga e whautua o ia mo i tātou. Ile oe le mawhai ai o na tāla talaina. A o le sua i loto, wa sila fia e ia le fina ngalo o le anganga. A wā o lo whautua o ia mo le aupa ia. E tusa ma le finangalo o le atua. Ua tātou i lo foi. E ngā lue le atua i mea umalama. Mo le lei whaatasi ma i lātou. Ue a le lo whaatu i a te ia. So e whai taulawa le whai upu muni muri lea. O le tusi e Roma lo na tā upu e balu o le whai upu e lusi mo le balu. E tā ua uma upu le atua. A se foi tau mo tātou le nei vai aso. Ua tātou i lo foi. E ngā lue le atua i mea umalama. Mo le lei whaatasi ma i lātou. Ue wā lo whaatu i a te ia. Ue u wala a wina i lona finangalo. Le whatua o ia le alofa o le atua. Pia na whai mai lan tuspa ia. E alofa le atua ia i tātou umalama. A inga umalama o le mea le tātou te whaafitai ai. I lo tātou tamai le langu. Le tai au whaafelo i ate o tātou a inga. Malo lava. Mo lava ne ngalo i ate au. Ia, wha malo. Congratulations. Wha malo lava i alo uma ma whanau o le tātou. Tono le nāte whaafonga mai telo tai au whaapene. E whai atu ala o tala fo i le whaafitai. Na fo i na usu nai tua a. Nai mātu e ave alo ma whanau i le haonga. E masane ana o whai atu i anawa ave seo whai haonga. Po seo loia. Ia, po seo kamuta. Po lau insinia. Ai ale na sele foi. O le wa sele foi le universite. So fa malo atu i alo ma whanau umalava. E sele mana i o le vava ai atu i teimi o Saminga. Au sa vali atu na i alo ma whanau le ngangana sa mo i moa. E fonga ina mai o whai u ina alato wa onga le universite. Pa aftai lava mātua ai wha malo. Congratulations to all the graduates. Ma universite o wha uina fo i le neitau sanga. Pa aftai le alofa o le atua o wha manuia ina ngānu i tō te pai le ainga. O le whawhangua le ale nei por kalami a tonu e nai e le upose lilo e tau mwhai e i wha manatu le tāua. Ma le whaafetai o le tāua o lau tautua ta mamatina. Le ai te ala pō ai tai au uma. Le fo e moli mawina e tūla i mai le tō tele. O tātou whanau, o te wala o tātou whanau. Ngā lulu e te tono nei e tunu. Io e vi ia le li, te tono tofi. E le se tofi e whatau wā. E o le ala o le whai o le tala ona. O le whae a ina o tausanga ua mawai pe se a foi. O na iei nisi o tātou tangata anu, pe na o papalangi sa umia tofi tāua. Tono New Zealand nei. A lea wa e sila ma o vai iei. Ia. E nei tausanga, ua tūla i mailita o tele o whanau. Lea pe o na whae a ina foi. Pa maloa tuai, tō te pai le ainga o lou ainga le nā.
Ale o whaeina le atua whau mai nisi universite, nei fo I tausanga, ia, whaftai, o nei fo I vai taimi, a wai e fo I whau unga, le whai unga o le tausanga. Ale nei taimi, wha mahalo lava, le fo I lana e ala po I le nei tai au, sa e usu fo I le nei tai au, e ave si au whanau, whaftai tele lava e mamau pe lava o na o watu, whaftai I lo unsa I malo whapale pale. Ua mawhai ai, ia, o na manuia na ialo mawhanau, le nei fo I tai au. E manatu le nei fo I tai au fo, e ese le leo o tātou tangata fo I le e feeling ngā lava I tātou I mea tau na whae aina o tātou ainga. O lea lava fo I la e vatu wale whaftai tele lava, ia I tātou uma lava, ai a matatu lava, I te tonu o le whale. I lou lava whale, ia te oi le vā le tamama le tina, mo tātou ainga. Ni la tai au, ia tu tepa fo I te tonu o tātou ainga o mea masani. Ai whawhangu pēr ma tu taringa pēr, ma tau moli pēr, I tātou ainga. Mantua fo I la vava noa le tātou por kalame nei mwhai o lea sa ulope sa whaingata na I vai aso intuna I atu whisota inga I tātou telefoni. A tono lewa to le lei lava tātou telefoni whana e vili mai ai. Wani me te whamanatu mo le nei vai tau o le tau malulu mo tātou ainga. A wā o le o te loa, e se le mana I o le nei tai au tātou whaftai le atua. Mo au kilani lava I o le tau sila mo ova ai. I le tele o le mana I o le tau sulu o le la. Mai le nawa I aso se I o mai fo. A whaalawalongo I tala o tau atu nātou sila fia ana as whailo fo. Ia o le tāua, e le lava le tau mo au kilani, I nei lava le nei vai aso atua, atua na whapena foi, I te leo nisi tu o New Zealand nei. Ai, o le mea olo o iai, I oi, e se suru la, a whamanatu, o le o mai tau malulu, e le o tu e pōse lilo, I tonu la o tātou ainga, e tuli matai lava e so manatu, o nai ainga fōu, tu lou lava, e o tātou ainga, ta au mai Samoa po le tau malulu le tono New Zealand nei. O le tau malulu mo nisi o ainga to afio mai Samoa o tātou nufu a vea nei New Zealand o le nuu tau te lalan papa awai. Ia ese lava ainga o tamaiti o tau sanga o mātua o nisu ia nai o tātou. To tele lava o tātou ainga e tātou tu asina. Le o tele o tonu sia mātou e kālesia. Ia nai o mātou tina mātou vi ia leli o ova atu tu tita iwa sifulu tau sanga. O lea lava ta afo I mai nisi mai Samoa, e tātou tina mai Samoa. Au I e tuli matai o tātou ainga ma le nei por kalame. O te loa e le whaatamala I tātou, ai na se whawhangu pēr ma tātālongo pēr le nei por kalame. Wa le ala lea e whaiei nei por kalame o le tue tepa I le ainga. Wa na ane nai whaamanatu, ma tu utalinga I vai asata I tasi. O nisi o nai vai ngai fisosoani atu. Ia mātaala, iei tātou. O taimi le o sui nei le tau, o le o te lo, I le tu e whaelo. A o taimi e sili na malulu wai le nei vai taimi lava. Nei lava vai aso ma nei vai. O le tae au pō, ma le afiafi a. O taimi e pe e sili lava na malulu. E te tau o na mātaala iei tātou a. Le wingas whamtalanga ona o te tono o tātou whale. Ia a matape o le sulu mai le la. Awa e losi na mawhani wha. E le fōlau whaafonga. E le fōlau whaafonga le tala le la o vatu. Ai mo nisi to a fio mai I New Zealand nei. Ia ma le toe whaamanatu foi. O le asa sulu le la. O le sau le mawhani whale I tono le whale. Pave o na toso le I whaamalama po mea ia ta o drapes po. O foi o pupuni ia pe o le nā iai o isi o whale ia e le o ie ai whapena na iai pui fo ia ese lava I tāpena ina fo ia toso ina ia tāofi ele bevela I te tonu o whale. Wawabe ki fo I la tu lou lava whaen whaamawhana whanai ia maota malawa a wa le taimi le pe e malulu ai. Ia on ta pe fo I lea ma le whaaloalo a tonu a lava sila fia. Hai ma le nganga whaaloalo nana o whaamanatu. Pe lava na watu I le sa whaine I tele lau whaasoa. A le o tātou I loa nei ua taunga tā e soifuanga.
e tala noa ai pele ne ia la leo mai tātou uma. A nai a wala ia pe sefe mai eisina lua tāla, tolu tāla, e anu le whaatawina o le pauna pata. E winga o le whaamtalanga. E mawhai e nisi o nei mea, o le sefe mai se tupe mai I, e whasosoani e whaatawali whalawa. Io e tātou te whatutu nai, wawe toso I e whaamalama o le whale. Io le winga leo te, ma wawe ki le hita lea, I le teimi I lo lava whale po lea, whaamawhana whanai. Aisea, awa e au ngā mō tātou umalava, awa a ngase I tātou, ia ona le mawhai leo na whai o ngā luenga. Mai se o nai tua āsina sina manai whanau, pe lava na avatu e lese tala fōu le nei tala, whai le whangupau, awe whaamawhana whanai le moenga, tu iai po le ulu le moenga malalo le me tu iaiva, e pule a au tauia, le tau sila fia, e ona avatu, e iai electric heaters, po le mwhaina ki tu le moenga a mo tātou ia, vana ki le whale pau le vai vivela, awe le whangupau tu le mena ta oto iai le ulu, po le me tu iai vai, e anu watu ta mai titi, ai vave ona whai, le wha mawhana whana, i ona mawhana, e watu la ta mai titi e moe, po e tātou uma foi, a la o mawhana whana ina ia maua le moe file mu mō ngā luenga, ma le a onga, e le fōu I lau whaafonga, ai peta I ane, o te toi whaamanatu lava I lo ainga wa o mea nei, e mawhai ona sefe mai e le tupe, e mawhai a vave on ta pena whaamawhana whana o na tapele o le hita, mai le pō ato ona sefe le o le si tupe, pe o winga ia le winga le o se tala, e o fo I la I le tae au a, pe o I fo I te tauna mātala fo I tātou tina, fai fo ona ki le hita e whaamawhana whana I le whale, ia usu mai se o tama I ta pena e alu le a onga, o lai mawhana whana le whale, e o winga le, e ese le mana ia o e ia lātou tulou lava, ia lātou wafi fo I e tafu, I te tonu o whale, o le tele o whale tuai aso la sa ia fia, o te tonu o le mawhaia, o ese fo I swinga o whainga o afi e tafu, I le fafia I nei aso, o isi fo I mana ia, ai mawhai o na tafu le afi wha mawhana whana, ia ona whapena fo I le ona mawhana whana I lava le pō atoa, pe malama mai fo I le tae au, pe tui whaamumu le afi, ona tape fo I lea, ai ese mana ia wa I, pe o lena batu lesi e tātou pōrkalame, o I fo I mawhai ona whasosoani lesi ainga. Ia, whamarulu ati tia, tu atu lau sunga mo tā whaasalau whaapisinisi, tu e fo I mai whaawau se tala, whaafitai. Sa ili sea o ngā amata e talawhea ngai mo lau whānau witi. Ai maise I taimita ngata o le soifuanga. O le St. Andrew's Christian Preschool e le aise tutongi. I oe e le aise tutongi. Mo whānau ma le lua I le 5 tausanga. Ta tala lea songa fua I le aso wharaile. Iwa I le tae au a ngā I le tolu I le afiafi. Vili mai loa le St. Andrew's Preschool I le oiva, lua fituono wha 5 tolu wha. Lua fituono wha 5 tolu wha. Toa tusi se Fulu Valu Station Road o Tahuhu. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa 5 tasi 5 tasi. O le kawashoa o lau kamufani inisiua e tautua mo oe ma e pele ya te oe. O la mātau au aunanga ua iai a lii matamaitai ua uma o nā o tauina e ngā lulue whaatasi ma so o tau au ma oe ma lau ainga ma so o se whaala putoputonga. Mātau te fitosoani e whautua ina oe ma lau whiliwhilinga te tau I teimi o whaafi tauli. Au aunanga e whaatuatua ina mo oe ma lau ainga I so se teimi. Kawashoa, here for you every step of the way. Lava ni tata por kalame o le tuite pai le ainga. E pei ona o whai atu I le taimi o tona I atu. O le tele o nei vaenga o te whai atu ai. E le fōu lau whaafonga monisi.
ai monisi pe ona sila fia e fou tangata e whaafonga mai fo i lea aso ma lea aspo nisi foi whaatau a fio mai Samoa i le masani i le nei tau o le tau malulu ana nai whaamanatu foi mo o tau mai tātou umalava e te tau o na vava ai to i taimi ia pe ona wat o le taimi o taimi pe i sawa leo vela mai fo i le la ai o le taimi lo o tau fiafi pe o taimi ia o sau le malulu ia ma le tai au po a o taimi ia e te lava tolo o tātou ainga e tapena ai e le ngata i e whai ngā luenga e mātutua e tau fu ina mawhanawhana ina ia mawale malo sili tino mo e o atu i ngā luenga ai o nai whanau lava ina ia ala mai le tamaititi o mawhanawhana i te tonu o lo maota ma lo lawa whapena ina mawale fia fia wa maali lili tamaiti ia nātou sili fia le tui tau whamatalaina ai pena nai whaamanatu atu lo taupa ia malmaman e mawhanawhana le tai au le tau ina mātāla fo i tina mai tātou umalawa o loo iutou a au lava mo tātou lima le manuia o tātou ainga i me e te tau o na tātou whaatau muina mo le manuia ma le soifua lelei o tātou ainga o le tau ina mātāla i nei mea umane i whaamawhanawhana whale le po ia whapena fo i peona o watu le fiafi a le imumui wa me whainta pe peona o watu whaamawhanawhana le moenga le fiafi mea uma ia peona o watu ta pe lea ta wala o mawhanawhana le moenga yo o fo i potu ia tui malama le tai au ia tonu o ue le nā mai tātou ia usu fo i nai tamaiti o i a o ngā amata i le ngata i le a o tulanu o ngā amata whai o lātou ufu mawhanawhana mana tua ese fo le mānei o ngā luenga le lei o lo whatinoina i tonu a o ngā amata e tau si ai alo ma whanau ai whai fo i la tātou ma tā whai oi tui tepa i le ainga o i le tau sia mō tau alo ma tātou whanau o i tātou lava mana tua fo ia e te le manao e ave se utama ato la ngona le taune se utama le nai mai le ave le preschool wa o tu ia wa fai na i si tamaiti lai le aonga o le te tau na matala u matato ina ia mawhanawhana ma le le tamaiti e o atu fo i la tau e fia i o le whaleaonga le si mea lea ia mau fo i tamaiti le moe fia ina ia aluatu lai fia i tonu o le whaleaonga me se fo tamaiti a onga tasi le me o lo iloa nai whai a onga e leo se tala fatu le tala le o te abatu o le tala mon mai ni se whai a onga i primary school o lai tala no atu a lai tautu le moe lava le tamaititi ai se a ona le lava le moe le po le o tuanai ia ese lava ia me o iai po le ala le o te whai atu po le mawhanawhana o le moenga po iai fo inisi me o tilo iai ai pe ona o avata tātou te mātāla ai wa me ave ese mo mai tamaiti ai le imo moe o le nā lava lo tau si la fia ai nā le whaamanatu lava le tau te pale ang ona o le taimi o le tau malulu ia e whapena ai ona avata pe o tātou ainga umalava ia ai pe lava ona o tau si la fia o le nā ia te utau lava le si la fia e whapena ona sosone e tātou ainga pe ona o whaia tātou te ngā lulu e whatas nā whamanatu a na wā leo se tala nele tina e pule lava oe a wā o lo ia te oe le whasosoina o le tamau ainga i te tonu o tau ainga e mawhai e stupe le sefe mai i ona tu e se ai seisi tala ia e sosoani mo le whatawina o mea ai tongina o tātou whale tongina o le pau o le elitisi o tangata uma mea uma ringa fo i leo le tala fai le si mea mātala i tātou ainga tulo ma le whaaloalo tape potu ele e te tauna o laini mōli leila wa se mea e ola tele i fua mōli si potu pe a fai e leo whaongaina tasi leo mea o te mātala ia ula mātou whale o le tape o mōli potu ia e leo whaongaina ele se si o iai pe o tua, pe o nisi o taimi ki ale potu nofo ma tua le umkuka. Ai leise si o iai, le potu ai, tu low lava, dining area, ta pe a wai mawhai le nā tupe o na whasau, nā taimi o na whasau ina mai ai, nai sene, ai pule lava oe. Ai ona o le porokalame tua te pai le ainga, e whamana, mamana tua foi.
e le lava lo le whaasoa, le lava lo le tupe, o ina e mafua mai ai, le tele o wheesesia inga, e i ulawa foi, ina misa ai le tamama le tina pe a le lava le whaasoa. Au i, a tātou tau whai, o nai mea iti e ati ina e le waba ai mamau, mantua foi o le ata mai, tu lo ma le whaaloalo, le whautauta e le lei, fe tu na iai lo fina ngalo mo tātou langona, i mea tau sila fia ma ulo, tu tonu lava o lo fale, tonu lava o lo fale, i me whai lava o na whaasau ino, ne mea o ai maise le soifua ma lo lo ina, o alo ma whanau ma i tātou, mantua foi, a ma lo lo ina o ma i tātou, wale ala foi se tupe tongi, ele fo ma, o tasi le na, e se le tau ngata, fo ma, ele vātu na walu, ele o la fo ma i masai na o walu iai, ai, wale maua sa ua na o fia whaana tinati au te alu fo ma, o walu ale le fo ma, ile lata mai i le mātou fale, i Westgate, o ka se tau ngata le fo ma, luinga la lau tala, e tātou te whautauta ina ia mawhai, o na whaasau ina, o na o le tātou whai lava la tātou e whaamawhana whana, o tātou tino whai mea te tau o na whai ili nei vai teimi o le tau malulu. A o ye le vaenga lea, wa mana ia fo, whaamanatu mai e atonu le nā lava tau te whaafonga so o iai, e tātā longo pea, ai mai lava tau tepa i le ainga, pea na o avatu, e o whaatasi le whaatuatua i le atua, ia, i reise tātu po kalame, malau ngā luenga e whai, a whai wa e loa te tau ona e alu, e whai lo tui o le funu, o te tau ona e alu, e le iwe, ha malulu watu, tātou te whaatuatua umalawa i le atua, tātou tālo le li ie, pena mana i upo le whiongpa ia le atua na whaitawina, e lofa le atua i e whaatuatua uma iai, a iei fo ila tātou mea tau na whai, alu e whai lo tui o le funu, e fisosoani i a te oe, i oe awao i foi, olo awala mai ai le alofa o le atua, e awala mai i e ua ia ave i ai le poto ma le ata mai, e whaatino i nai le fisosoani mō tātou ainga. O le ala na alfa manatu o te pai le ainga. Toi whaamanatu at na avatu leisi a tātou pōrkalame, e na ana o toi avatu le nei pōrkalame, o na o lewa a mate tau malulu a whai wa ngalo le i whaia lava lo tui le fulu. Ia, tau na e alu loa, on sai tono ye isi e mawhaina whai fua le tui le fulu a ye e te tongi ai o tawat o le tupe ao ngā le te tongi pe a whai te tongi lo tui le fulu ai fisosoani mo oe e o whaatasi pe ona o what e o whaatasi o tātou whaatua tua ma tātou lava ngā luenga e te tau ona whaatinoina i te tonu o tātou ainga le nei teimi o le tau malulu pe ona o watu. Leo te pōse lilo, pa mawhana whana o tamaiti, pa aise e vai o tamaiti. Tu ua mai lea onga, pe lawa na bat, sala e se e vai nai su, pa mango se e vai o tamaiti. Ya awane i tu ue beto o tini, pa mole mole la mātua. E pe tu lola pe fiu lau whaafonga, ai o te whaamanatu pia. Ma tāla abe ese tō tini se su mai se e vai o tamaiti, pa mango tō tini. A whai tau ni whaamama wa mwhai lawa i ati ui pulale a wale wa veo na mango. Ai mwhai lawa oi ia, ma whaamango se vai a wa a whai. Mantua fo, o tala fo ile ata mai tai tau soifua. O te mantua, iei ta mai tai tau soifua ma le fono sa mai fo i. Sia mātou fo i e kai whaamanatu. A tu u vai o le tamaititi e le o susu te tono se vai le ama. Ma le tōtini. E nai a mataini te ia ufulu fo i tamaiti. Ia tasi ia whautuanga o te avatu ma lo whaaloalo. Mai e wa o ina i nei vaenga. O leo te tuwha atu foi. Ma ai la se vai o te maiti. Ia ai mai se foi. Mo e mātu tua foi o. Tu lou lava. Na ali whaamanatua. Ai e tuli matai lava whanau. A wa i tātou mātua. E whaamoe moe iai ia le soifua mālolo ina. O te maiti. O tātou la e tuli matai. O a mea e te tau o na vava iai. Mal au mai pe a whai ese mea tā ua lava, e te whina ngalo e whaamanatu mai mo tātou tui te pai le ainga. I tā penanga le teimi i nei te tonu o tātou whale, i le tau malulu mō tō wala o tātou whanau, mai tātou umalama, talaina tā telefoni whaina e wala au mai, e tā ua tō whina ngalo, whaina e wala au mai ai.
Ai o te tufa tu pea I vaenga I e te tau o na mātala I e tātou. Nan tua foi, ia I tātou te mana na oi. Ai foi ma, e yo mea tau mawhatasi ia mea o te loa, e se leo ngā foi, so soani tu e tātou por kalame wha manatu I oe. Nisi au teimi e pi mana na o tamaiti mea ai foi e wha mai I whale o loa tau tā, McDonald's o ana mea uma KFC, au tātou. Tau sila fia, o le mea ai sili na mana ia foi, ia o le supo. Ela o le tala ia o nei tala uma o te avatu. O le tele o nei tala le o te avatu whamau. O tala mai te mai tai tau soifua. Sa avea mai o tātou mālo I te tono o tātou porkalame o le tau tepa I le ainga I tau sanga I tele. O la tau tala e ese le au ngā le supo mo I tātou. Winga la le tala. E au ngā I le tū e sefea I le tupe. Ai le leifo I mo le soifua mālo loina. Ma le wha mawhanawhanaina le tau mālulu. Ma le tuala. Ia o ta maite fia ai I mea ai tau ngata. Isen. Ai sefe tātou tupe le tele o tātou ainga. I le whai o le supo tulou lava ia le tue tau whatonuina. Ai o le whamanatu. Le a lava tulou o se moa e tasi. Ni nai vai moa whai le supo. Pa atumu I fuala au. Mantu fo o tala nei ta mai tai tau soifua. Ia o tau sila fia fo I maha uia. Tau te loa le tā ua. Nā fo I eia. Por kalame na o te whalongotu I stai au o tala ratu e sunga ia ta vai. Ma se tasi o tātou o na fo I ngā lue whai whatoanga. Ia, o le nā ta wale au ngā. O anga mea au ngā mai I vegetables po whala au aina. E tu I tātou supu. O le tala lata mai tai tau soifua I tau sanga o tele I tātou por kalame. E tele mea au ngā ele whai le supu. E au ngā mo tātou tono tātou aina le teimu le tau malulu. Pai mai ala tau I a whai ale supu I se uma ese au wala e whai ai. O le supu moa, tu iai ma se alaisa o ani vegetables e ave iai. Whapena o sina supu povi, supu pona iwi, tu lau lama. Wa o lātou, lai ele le lei o mitli e te tono le supu. Ai tau mo fie, ai umai le ainga. Ele ngata la, pio na lātou tā ua le fu o tai lua taita. O le soifua maloloina. Ai se fea le tupe. Ele e tau ngata tele a wa le mawhaina ai malama mata mamafa. I o tātou ainga ele te leo le ulu supu. Tongi fo I te tono o pateta, I te tono o le supu. Le ese a whaina, ma neia, ai e tasi ala le kuka. Ia le mo mai o pateta o. Mixed vegetables, whala au aina ese. Ese le fasi povi le, po le fasi povi, le fasi mamoe, o le moa, o le alava le mea ai o lo wha ngā ina e whaile supu. Ai au ngā ile soifua maloloina. To e au ngā ile paketi. O mea o lo tau whaile por kalame to e tepa ile ainga. E mo mori atu. Se whaile se leni e tele. A waine I whaataua isi mena mana o I maiti. O le McDonald's, o le KFC, o a mea ai fo I o pai ma mea ai. Ioi, e ma whai ele o whape. E leila sa whaina, pe lava na watu ne por kalame. E leila sa whaina, ia te oele na I tele au tupe. Ioi, ai mo I mātou, mai tātou nei. Le tātou tau mawhai I whaasoa le leile tamau ai. Wai tasi fo I le me tau na mātala I tātou. Soifua manuia, soifua fia, soifua maloloina, I le mawhau. Ona o le ilua, o lea e solonga le mea uma a. Le mawhai te tongi le whale. O le mawhai o na mawhanawhana le moenga, te tongi le pili o le eletise. Pe a whai I le whautau tali le whetutu na iai, a o tasi ia mea, le whaasauina mai ele se leni poro. Ai, o le soifua maloloina ai. Pio na tā ua e au ngā, e tele la fo I la na se whautuanga, e a batu te tepa I ainga nei por kalame, pa ia tātou ulu supu, e o fo I lo ainga. Me moni lava na, sa whai fo le mātou ulu supu le sto na I utuna nei, ma nei ia, e le stalane, tu, le toe te le tu le pusaita, toe wha o ngā le asasa, e uia na tele tau mafo le asasa, ai toe wha o ngā lava le ma nei o le supu le nei, e au ngā tele, tele mea lelei o loo maua mai ai pe a se feile tupe, pa pe nāna sostoani I o tātou ainga tongi ele pawa, pa ia isi mea e te tau o nālu e isi tupe I e tele, pa alu isi mea ai ia e leisa whaina.
moe o lo tele sele ni ai mo tātou whasoso o ina e loa le whautauta e lelei o ni nai whautuanga lava e avatu mō tātou ainga I mea te tau na mata I tuina e le nei teimi o le tau mālulu te tōnu tātou ma o tamalawa na tu foi ia baba ai e wia na langi lelei mai o leo te loa langi lelei ni a tātou te le loa e foi la talata mai foi e saua tātou te le loa pe lo te mamau foi ni timunga ia pe la wana o avatu mata ala tātou ainga I mea te tau na whai ai pe la wana avatu whai lo whaatau a tau atu e se whaamalu e te tau na mai ni te fu wale se whaamalu ta asu e al whaamalu I le teimi timuai o whaatimu o le whanau mua o onga ma tua nei mea umalawa e whaamanatu pea ma tua I iei tō tini ma whanawhana o tamaiti teimi uma pa ma whanawhana ina ai o lātou vai ia nai tua asin sina I tātou mātua o le nātou sila fia mai lo le tāua pa ma whanawhana ina ma tua whai mai a ma whanawhana loa vai ia o le tala lea mai a ma whanawhana vai ua mana ia fufo I moia ai te lele sos ale ma whanawhana ina o vai I le tino atoa ia va ai tātou tini o tupe au ngā ia I whai fo I tātou tātou mai le tele o taimi ai atu o tau ngofie ia mea mo I tātou o nai lo aile ma tāla ai tu o tau ngofie pa ule o tele atu o tini ma fia ia whaatau loa o wao taimi whapene ia e mawhaile whao ngai na ele ngata fo ilea ia o tō tini lima ma whanawhana a e tō tini lima fo I mo nai tua asina sina ia mai tātou umalama ai mai se fo o pulou ia ma whanawhana o tele lava tātou tangata potina e popoto le vaenga fo ilea o le whapena o na lātou whaatino ina o le kolose e le tau tātou tamta ai mawhaio na whao ngai ina ia hulu fo ia ma whanawhana o mwhaio na lātou whai ai o pulou tō tini e ma whanawhana ai o tātou a ao I vai ma lima pa whetai ai o nei mea o mea o ngā I te tonu o tātou ainga e te tau o na tātou wapa ai e nei mea o e iai fo ie o ie le tāleni lea e whaatino ina e lātou te whaia mea o pūlo o tō tini ia whapena o tō tini vai ia e whai fo I tō tini vai e wha ma whanawhana ai e whainau whai e tina ai e kōse lātou mea e whao ngai nai e le vuru ma whanawhana ia o nei mea uma e au ngā I le nei vai tau a pe o na o wha mawhaina lawa tūlanga lea o le teimi sili a ia o na malulu le nei vai teimi fo I lo uloa o le afiafi afiafi lo a mata na malulu ia ma le tae au pō o I fo I la te tau na tuli matai o tātou ainga pe no vatu va betoso ia wha malama e drapes ia ma mea fo I o blinds o le fale ta au fi le malulu o le ta au fi fafo le malulu ai wha asao le ma whanawhana le na maua le sulu mai o le la ai ei a inga sulu mai lava le la I aso ato e te tonu le whai ta au fi e te tonu I na ia a whai fo I ki pe o na vatu o tātou heaters ia e lo ma whanawhana tape e mwhai lava sila fia na ana wha manatu lava o na o le teimu le tue o le tau malulu le ua amata I tātou ni ofu ma whanawhana manatua a tātou mātala ia o tātou leo so o fo le fo mai a wā tu lou lava mal whaanol atou nu ia iei lava ngase e se utina anisi a taimi ia o le fulu ai a tātou mātala muli ma whai o nisi o tūlanga ia e whaasao ai nai tātou pe ia le upu masani whaperitania prevention is better than cure e le lei o na malpuipuia I le tonga fitia ia o tātou ainga e pe o nisi o taimi tātou te le langona ia tala ai pe o le whautauta le lei ma le talitonu o oele nā le tamā ma le tina I te tonu o le ainga o tātou wa whaia o ngā mua I tū uma I mea umalama e tau tātou mātāla I mea umalama pe o na uavatu a tilo foi iso e taimi awane nana te iau pātule o te tamaiti ai a e whaanofo I lalo lo watari I ma lo wafini pe fo na avatu nisi o tātou purkalame o le talanoa e ese le tau iai le mea lai ona e whai atu I le tūlanga lea
a whaatonu lava le alo ma le tama ma le teni. Wala tau malama lama fo I langona le ia te oe te whai atu ai. Ia whaapena na whaasawina le elitise ma tūlanga whaapena. Ona le manatu ina ia manuia ma solonga le lei mo tātou ainga I tu umalama. Le nei tai au o langona le tātou pulkalame. Ia tātou mātaala o le tau malulu le wo o mai. E iei mea te tau on tātou whaia. E whasoasoani ai mo tātou paketi te tono o tātou ainga. Ai mai se lo tau soifua ma lo uola maloloina. E nai a te oe lava. Tele ia mea te tau on tātou whatinoina e whasoasoani mo lo lava soifua maloloina. Mana tua foi, a manuia malolosi tātou, o whaiona whai ngā luenga. A whaiona whai ngā luenga, o whaiona te tongi le whale, o whaiona whatinoina o mea umalawa e fiai o e malo ainga. A māneia ma mawhanawhana tono muenga o tamaiti. O waweona mue ma malolo, fia tamaiti ala le tai au, e usu le whale aonga, ma manuia le aonga. Ona o lea na moe fi le mu ma mawhanawhana lo na muenga I le pō. O oe na mawhanawhana ai le whale. O oe na e tāpena ina o mea umalawa. O a mea uma a wala mai le manuia I o tātou ainga. O le nālawa e utou au mo tātou lima. Mai le whautau te lei mai le atua. Fuafuanga I o tātou ainga umalawa. Maua le ono sai ma le whaapale pe ona o watu. Ile nan whapea atua ta pele mōli whapea ta pele. Ai le leile tala noa ba ai o se watali. Paingatā tātou pāua lea. Paingatā. A tala noa ma whaailoa le whanau. O te tali tonu e loa fo e tamaiti le mea e te tau o na whai. Ia o le tala atu le mo le tātou polo kalame I le nei vai aso. O le talo lava pe o na watu ia. Pai se supo lo ainga. I le aiasa whaina ie. Tele le tupe ai mo I tātou. O te loa lava. Soasoani. I se tātou supo I whai fuona. Whaongaina le nei as. A whaatele tasi le kuka. An whainto tu le si whainga le pusa isa mo tai au. Peo ie lo ai peo na o avatu. E tātou te loa lava I tātou. E ese uma ainga. E le tutu sa ainga. Ai nasi whamanatu. Again, whawhitai tele lava. Ese vaenga tāua o te manatu le nei vai teimi. E ese le mānei a whamanatu pe e le whangaroina lava tātou. Tamaiti le tai au. Tātou whainga lotu maalo ma whanau. Ia manatua pe e vatua I le atua. Tātou soifua o oina pe ona o vatu. E ese le mānei a whamalo. Toe whamalo atu ie ua whaau mai. University. Whaftai tele lava. E le tau mawhai. Whaftai mātua. O o tau umalava mātua. Ia o whaau o tau walo ma tātou whanau. E pea ana o avatu le amatanga. In Port Kalamele nei. Le eva tuaila o tala. Amanuia o tau walo ma tātou whanau. Tata mita uma. Ta ilo e ia te oe. E masani na whaila o tala nei. O tau sanga na vai. Sa o whainga luenga le whaletusia le e kālesi e Queen Street le amatanga. I lunga lava. Al tele o taimi o te alu I lalo e awele banking ale. A o luatu o taimi e whaifa au ungo tamaiti le university. I leo taimi o mwane o whaile tala ne. A e te ia o fia atu ai maa. Lo o vai atu tele o tamaiti Samoa o wha ula. Ula lole, ula fala. Mita ailo ta italoto. O le taimi na. O la fata ola o whaina ule. I a onga fo I o kolisi. A oina, o sawai e whai mātou whai ngā lotu le pō ona o whai atu le isa o whana. O neina whai ele wha au ungo tamaiti au kilani. O lau te talo I eise aso. O le a o fia I pe o nei mātua ma nei tangata. O momo o ngai e whaatina. O ringa o lau tala. O lo watali I ma lo wafina na e usu e awele tai au nei. Pe lava o tala e whai eta. O le nāsi te mua o le a whau. O lau te talo. Whaftai, ni tali le atua. Na tali, ia. Wa le tai whaatasi o tai whaalua na o. Ia le vi inga le winga leo le tala. Mai lava ia te o e tonu le whale. Whai le lotu ma le whanau. Ia ma le tai au. Whaftai mātua. Whaftai grandparents. Whaftai mātua mātua. Whaftai a inga lau tele. Wa o tātou whanau Samoa. E mātua uma I uncles o aunties. O le extended family a inga lau tele. E tausi tele mata maiti.
e anga lele I whanau. Whaafitai ia le ua fua mai fua lele. Whaamalo I e ua hai uina ngā luenga university I le alofa o le atua tātou te talo. Tātou mita mwhaafitai aua lava. Ne ingalo na fo I whaile whaafitai I le atua a. Whaafitai lo nā alofa, ma lo nā anga lele whae ina whanau. I te tonu o le ainga. Tue tepa I le ainga. O le manuia o lo ainga. O le nai o tau a ao mo tātou lima. Ai o le atua le tama. E tai mea umalawa e manuia ai. Whaafitai tele lava e taliena o te tonu tau mo tamalawa I le nei tai au. Vi ia lava le ali. Whaafitai tele lava manatua. O le atua lava. O le tama ia o ainga umalawa. Ia soifua ia ma ia manuia. Whaafitai tele. Nei ma le alofa o le tātou tapa au langi. Soifua ia. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Tasilima Ivatulu. Radio Samoa. In this update, Labour's the latest party to come out against Winston Peters' proposal to buy back BNZ. The New Zealand First Leader wants to do a deal with the National Australia Bank and merge BNZ with Kiwibank. Prime Minister Chris Luxon yesterday laughed off the policy when questioned about it. Labour leader Chris Hipkins says he's not convinced that the policy will ever see the light of day. The idea that he wants to not only not hock off Kiwibank but buy back a bank that was sold about 30 years ago during a government that he was also part of, I think is somewhat farcical. The Education Minister's holding her cards close to her chest until Budget Day, not clarifying how she'll fund curriculum changes. Erica Stanford's announced a $131 million package that includes spending on workbooks, more maths intervention teachers and additional testing. Stanford says she's reprioritising a small proportion of money from within the sector. And that is usual for me. I have reprioritised hundreds of millions in the last two budgets out of back-end waste and put it into the hands of teachers and students in the classroom. But I can tell you right now, nobody will notice. 3 people have been killed in a shooting at a mosque in the US city of San Diego. Local police say given the location, they're treating it as a hate crime. Police Chief Scott Weil says officers arrived within minutes of the first shots being reported. And observed immediately 3 deceased victims out in front. Weil says a security guard who was pivotal in preventing more harm is among those killed. CNN reports that 2 teenagers who police believe are the shooters were found dead nearby from self-inflicted wounds. Police say a nearby landscaper was also shot at and is uninjured. A person's been caught drink driving more than twice the legal limit during after-school pickup. It's one of 8 drink driving cases in Taupo and South Waikato in the past 10 days. Another driver in Taupo was stopped by police at midday, 4 times over the limit. Police say the results are disturbing, and even more so when there are kids in the car. That's news. In sport, the UK government is looking into a pitch for the north of England to host the Olympics in the 2040s. The assessment will examine the costs, socio-economic benefits and the likelihood of bidding success. Newstalk ZB's British correspondent Enda Brady says the move seems far-fetched given the present political turmoil. No, I don't think we'd be capable of hosting Eurovision again here at the moment, let's be frank. The Olympic Games in Sheffield or Doncaster? No, let's just get the house in order and then we'll worry about global events. Buffalo Sabres fans are daring to believe as they prepare to host Montreal Canadiens in a winner-take-all Game 7 as part of ice hockey's NHL Eastern Conference semi-finals. The puck drops at 11:30am. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E
mawhai o na mātou fisosoani. O le finance mawhai o na amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. A Chic Homes Limited. Whafsotai mai loa Shemaima I le olua tasi lua fitu o valuri maiva. Olua tasi lua fitu o valuri maiva. A Chic Homes Limited. A mataile a so mo se tae au manuia. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umi se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sorulu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Le Shine Dental, lau fale wha inifo wha moe moeina. Lato te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu taitasi. Te le awala e me whaia ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa I le 5.5 Great South Road Manukau, Beverly mai le 2.5 o noonu whawha, 2.5 o noonu whawha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapitoa. Y'all know the name. DJ. Oi, ciao, fare di bene le mani.
Si fonga bali le pepesele va fa fianga si loi mo tatou le nei fo i te mo le tai au. Ina o se bal te bal wati le o lua se football e ono minuto o te adeli tula se maltasi. Pengai le atunu i tiu te mawhai walo filima masani pe ona iaia so te tasi. Vai se foti tapo inga nei a tatou tu a mātua tu asini sine mauta malawa. Ia le wha malo lava le malo tatou atunu malo le wha malo losi malo no sai. Malo le pale tiu te mga luenga pe on whengai mo utou. Te wha malo atu ai fo le nai i tatou te mamtina mantua lo mafuta mai mwhafonga mai mauta malawa. Pe poi sunga i wha whengai mo lantu whaltua lo le tatou atunu o. Lo mau mo le tau tumala uranga le siufonga le radio Samoa tasilima utolo a momalan pokame ala fifia mai le nei fu i tai ao. Laua mai atu le tau tumala uranga pa popo fo ele fionga fatua ia eti fu i mon makafi mo tatu pokame le te pola inga. Lo fo i tau sanga o tau tua ia le fionga fatua mo tatu o tau longo longo pu ele il tatu atunu ina ia manuia o tatu ainga. Mai se le fasoa le tua i o tatu ainga. Le lau to mo se fa poponga tatu pokame pe ona fa fonga ia ile nei fu i tai ao. Ia pala nga fa aftai fa titele lava ia te ordina. O vionga fa tua eti mo tatu pokame leva ia so mo leva ia so. Lo ita wina mfa mal se au pe mo tatu e me se ainga ina ia mo se ainga manuia. Mo se ainga fifia. Te vele wati dua se football fitu minuto te ale tula se dasi. Iso tatu ainga umala valo mafuto bai fu tono Samoa. Ele tatu tau tua tasi ono te simal tasi fa mo fa malo atu pokalami ya tau tau. Malo fa malosi. Ta fa fier ke lopelo o fata si mai fo inisio tatu ainga miso wo mai masani. Te lelo ya to e pu atase fia ya o ile atu nu nete yai. Mana fa ilo mai nunga tatu pokalami. Pele atunu unai te mafuta mai e nunga te radio Samoa. Apu atase fia ia te utou o a winga le taupe ona i utou. Mato nei i New Zealand. Ia wa maruru le tai au.
Malulu le afiafi. Sulu mai le lai le uli. Tau mau e fwysina maa whana lantou. Ao lele i o oti masina tau ngā vela na le malulu. Ana se bela tatu fatalo faidisio tatu panga umala badungo tatu Facebook nei vaenga ole tae modungo tatu YouTube. Chota kesilata fatalo fatu manu ye fole nei tae ao. Malo dengar dua malo losi. Fatalo fatu fafta ya tu la unang matu tu tatu fatalo le eveni. La ngolang malo sil tatu proklame. La tu tu ina il maleva lele. Ya ela tala maleva lele. Pero ma futu bodi tantu wan tino wai se la e mole ainga patalo vatu le nei tai au ya toto tam pafta ya tu le ma futu bodi si amani pafta le ma futu mai so fatasi fatalo vatu le fatasi mai nei ina yuda ma lo se fu lau le langi petaya fatalo vatu ma lo pafta le ma futu mai Fawina tani yelu fa felio at fol tatu pokalame. Le sina fa talo fatu balor se fo manuia fa pena fo ya miu amosa. Manuia fo ya fo fo ngal nia so fe ngai matutu ngal ngal le fa ngol mai. Ma futo bai na imanu kau. Fa talo fatu kwat sene. Moni se fo manuia se fo laude lei. Fa tasi mai tono fa fengal venga nai merepone. Se atul fatalo fa te tele ma mai Selina si osi malol se fu laude lei. Fatalo fa Rose. Malol tawa tai malol fa malol si ngaluenga. Juliana Tamasone. Lewa afatonu le tulai voya la tuni Ausitalia. Afatonu le tulai si montasi no tu le de Samoa. Por kala fa solo motanto le dei tayo la solua. Besi pesia tu le vai bate tolo ino tatu manteno o.
the name. DJ. Dave. Fai so sea ile nei tau vanga ile tau a ole sua susu ole tina ele ai sona malulu pe fa vevela ai tu mau pe au si ona ma fana fana Solava la ualeva Tamo e mai ti ua upele susua uma tamo eba Ai ala tina ia sonei Ua musu i fa susu so Ua mai le tele o tama eva Ai mai le susu e toso O ele tina e susu ia o ela o pepe La fono fa aulo toanga e fa susu so Ole ale tine ona fama li eina loloto Ole a eva ayo se pepe la poto e la poto poto Ia lele sili oi penina Ia lele la umai tauina Fa solo lele tupu o pauna o eletina alofa Ai aletina paie malingi loi matai si pepe Ua puta le manava au vai malima ua peioni ave fe Ua maoa e maua i porotini, vitamini, male minerale Tanai a mose Nata fea i le vau tutu Nata moe le teine su e mai Setina e tango fa a susu E oi le lei, e tā ua foi fi au mamoli a tai nai tātou whawhiawhianga ma musika mō tātou. Tā ua tele o tau tina lo iei le ola. Tā ua foi sua susu le lei o tina e whawhanga le tamu. Ke lo asola. O ka kilo foi lea. E ahalu tina al mea riei. E a mailo le whasi talo. Mailo le o le kalo wa kipi whangingi ua saka whakasi mare lau pele. Nga ua saka whakasi mare lau au. Ia ngā pala la ia lea. Ngā mailo la ia le ua palu. Whawhanga ilo le tamaititi. Ai ke ilo o vai kiminga. A mōsinga whasi moa e kongi kaua ngā whamangongi. Pea whapeo lela a whapele tina ia. Vai sa whanga vai skou keilea, skou kei pepele a lela uaru. Ngā haru la ilo le tina. Ai maila le kalo. Kipi whangingi. Ko ura i mare lau pele. Ko i masinga whasi moa. Saka. Pele ai fose whasi moa. Ai saka i lau pele. Male whasi talo. Ai whaonga singa whasi masi. Kusala o le vaile saka i ale kalo ma lau pele. E koe palu ole mea ai le pepe. Wai vaile ma ngai o mea inga kausi e kako kakola e kia. E rengi apa susu. O ia le ai. Ia a ngā pe alu le luk makua le kai au i wa mai le esi. Kau mai le esi le kai au ngā mai la ia le paru. Ua sani ma le si pula mangai. A mai la ia le paru whawhanga i langa kamara ngā vai kaima. Mea ai le tatu i tsala noi i le taha ua mea ai. Vai le kukua maraka ko maro losi. Ia a umare ngā ua kanga kule lo makua wa amai se. Amai se fasi kalu.
Ngale fasi kaloa mali pu vai po se fai. Vai. Fai do le mama wa mama ika. Mama i oi. Kai ba ile ile lo makua sa e wale koko le lo makua. E wale di masa e ale yo nguku la mungo me ai. Ya kai minga la ka kafe lo kai. Ya kwai foi do langa ba sei fuanga. Ona le ta ua i ole o tiute ma faiva fatina. Le fa pelengo te maititi ia ola. Ia malosi. A mai ia e kangokuanga ia i wa papalu. E kangokuanga ia wa me fangu fofo. Kangoaku ia mo lau ngongu ai, mo lau ki. O aku ole, wai me akasi lale. Sei fai sei mangumanga kamalea. O kamaki su mena akas mangkuala o la au ni eso solo lunga mo o ngala uti telepi o fu'a ia ole aoa o ako e valu mai le mango ia o valu mai le mango o ako e valu mai le pauvi valu mai pauvi ia ako e valu mai le pau ole aoa wakako kilo ia vai nga fai to ina malu matutu ia ole fue o mea nga kako kilo tatu vava ai tatu matu ilaso e alu lo makua po fie kami ai sau kokolo aku lang kama ope ia nga le kango lo makua fa susu bye leo langa mar sei fuanga le tatu titala noa ile ta ua o ta penanga sa ye tatu matu ilava i taimi ile kau sa lua pe fapi po mama e nga me fai me isa kakama o ile ai pa wal me ole abaku la lole ile paipa ya ngale abaku ile paipa ngale kangolo makua furu yo ngadi male ulo au mai ya valu de kalo la ko kipi fa ngingi kongi kokong usaka ko kipi ko melau pen sa masinga masi me kau fa onga ai le ala fe kam ia fa ia hala se o kama fa hala kama kiki kango kulo makua paru fa vai fa fanga ido ma oi ma u foi ba ku mari pu vai fa ing aba di maso ya le nga o de ale nga lu nga lo makua lai fai ya lua e follow le si vai nga masido makua wa lai ka e fa susu de pepe ya ole si mama le e fanga sianga kan pe fa mai ya lai wa ku de lango du e ku wa ko de nguku ai se vivisi vai mai si akakama fu fa mai ala ku ngale se ikau mai le se la ngongo se da ngongo ri kingo so ke kau mo di la ngongo ai ba se fa pe mai ka ku vai di form mai a mai fa la au kama mai kala vai e kala vai le la ngongo kala vai le pa uvi kala vai le pa mango vai ya ungo mo kako va ile makaukia o le poto na mai ele atua i matua i lava i taimi tatu tilo fa nga ina ele atua na ia tatu matua o tua wa fa ilangi o fo mai e tono tatu ele fa pe nga o nga o nga fa fo mai no ile yo nga o fa fo mai nga la mai ya akasi anga mai ya fu singa ai au mai kong wale vai e fe tau i mai e a sausa o le vai fe kau mai ele fa pe mai e si akakama ngale wa e se wa kava ia ku wa haru le kingo fa mai fo nga ango mai vai le kilo lo makua fo nga ango malu sit ka alu ka ngalo lo makua wa fo a ko le fa ka o lima fa lo aku fo a tori tino te mai ti bo ya lu sia so mai ko lu aso le ai va inga uma fo vale ai wa vai le poto le winga tala o le poto na abele tua i matua na au mai le poto fa fo mai i lato mai vai la o mai o ngai kaimi wa mai oe wa mai la lo malo singa i wa malo ki o le sisi ele maso ngi ele ai singa vai kaimi fa mai aru ko si Yesu masih apa susu ya karo ngi ya usu ngi me apa susu o ya lu ba ko pe ngalu ka alunga pe fe ngale sa wa ko la ko lan kama ope ya
o ele aya e susuia upe ya ini solo han ka susula ko ka kwai foi de winga la tala le soi fuanga ma le olanga ta pena ile nei vai taimi ma tatu tilo la ia ile poto na mai le tua le si vai nga tatu va ile fa li winga tu spa ia na mai le tua le poto i matua fa li wotu spa ia ai o ngofu ngi ma o ka se to mai na mai le tua i matua o fa ilangi le folanga na mai nga luanga fa fo mai fa tele tua le wo ma li vai taimi wo inga ia nga a onga fa fo mai wo ye fa na fa lo tele pot sala ona o ye le swing o me ai o le wa tatu ai ai tau fu lana ese swing ala to o le tu langa pe ona yai ia le soifu maloroina ai se le manga yo ngi vai kai muka ko yai pa fitai fo ia nai matu i lava i tai au e la ngona le tau o luta mama lutina sa ta pena ina lu vai tai na le fa fitai ia ile na le tatu fa fitai ia ile tua ini matua na la tu ta pena ina ia nga vai kai mia nga epipisia o ia e de ai la kwala ku bud fo ma ia ai mai se ala ka ma fanga ko nga ka ula se fo de kuri e fo ma tamai ke isi kaula se la le mo fo mar ka ngamu ai ku le ia le fo ma ia le tina malanga ma nga le pi o ma ia ngalo ma kaula se ia apa ku apa vai pu ai ngu pila nga ingi puru mu nga vai kai ia nga le pu ama le pu vai ia ngai mangui ngai mangui ole fa mana tu mo tato a fa pena tatu lua na vai taimi ele fa ngofie ai sa ta pena ele tu ne tatu ma tu mo nei vai taimi tu la fono fa ya tau fo na tau si de lei lo soi fu malo loina tau ona yai ai de lei tamai ai de lei tamai ya kako o mai lola kamala lo olosin fo ngia me olosin yang ale umanga ka ido le kamaki ia me lo ya u kamaki fo sambo ngale u le la ko kingo mal papala male ia ngau wa yala ia ngai wa ale uma fa ka ele ia mal fo sambo kinga ngale usi do lolo si do makua au pa kwangi lima ya mai pa wan me ia mo musi ngau pi mo lima au mai ia o po ia oka kasi makapo e pise po ia nga mai lola ia vai ele vanga u va ngo pepe mai ka ko po ula le e ai ngi me fa me ngi lo sin man fa pa lan u manga fa mo mo ele u la ko e le a onga ko o mariki ko wa mangu fa usa mo ai ngi vai kai bakul fang usaha mo le o lo makuar kai mi mai ko ki nga me ke ko di ai do o ele tina e susuia o ela o pepe va buzo kai bakul fang usaha mo ngai ke ko ken le uku susuia apa ya kul pepe uku va buzo kai bakul fang usaha mo ka sa uku la le Dai bela wajil au tos full batasi minuta jalan julas malua. Bangal fangusaha mo. Ile música. Vai, pako aka kosinge ya ulau maka inga wa kere mai mo far fayun. Ya al fangusaha mo ang kere nga fa masi si ya ulau maka. Pakau bari ako ni mafia fio ala fawir nga vai kai. Ai mai sala ka ma fa mai esa me so la fa pingi a foi ola fa ka ngo menga kinga ngai do le la fa mai esa le pise u fa mel u kwa ai esa le u kwa ba de lo la le ma nga ngam kwa lo le ma fa mai esa ai ko nga u ale do ma kwa ma fi la fa ring Ile música, ile música, ile música, ile música, ile música, ile música. Fire fica, fire fica, fire fica. Fire fica, fire fica, fire fica. Ile música, ile música, ile música. Ile música, ile música, ile música. Vai saupanga, telua sa asa, telua sa asa. Tokonu ole pa, esa
Oi aso lua le tato iai fai au fika. Fika fatasi maleri e maruei me mutiaru iai. Awal fai nga oi. Fika fatasi maleri. Tepole wati lo te valu minita talo tula sama lua. Vai tato faringa teri mal pokalame le mo oi ni fu tai ao. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia te taru papitoa nao le lima tala, te tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tato direct transfer, te posi mai ai au tupe le tato account, ma whamani ai na fasili lupa le telefoni, ma whaatino la foino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tongi ina o pidio le bai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni nino no ngā tupe le numpi wha, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whaatino uma i tātou au nanga ole Easy Pay. Mo le silafia, o whaasoponia so se vahenga ni usila i o tātou la la, o lo awano fo i o tātou ofisa i o Tara Mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile app, po le direct transfer, whaasawa i lo taimi, ai siri atu na whaasawa i nau tupe wa taunga tale penisiri. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o valse lau o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha. Pacific Easy, o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. O ti ngana unifo, whawape nei loi le Papatoetoe Dental, ma whaongalau Community Services Card, e se iai lau nifo i le nao le fase fulu tala. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papatoetoe Dental i le lua fitu valu whabalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road, Papatoetoe. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Po kalame le leimo oe, talo whala. Tuisa e peru e leimo alo na whai upe lima. E ui lava ina o ia o le alo a o mea sa pupua ngā te ai o ia. Na haoa o ina ai o ia usi tai. Tuise e peru o Yesu na haoa uina, ia usita i ona pōpō ngā tia umma. O le upo i le ngangana e limi o le usita i o le obedient, o le hopa kohe, e moa mai upo e lua o le hupo o lalo, a kuo o le whaalongo. O le ruinga whatino o le pito i lalo po o le vaenga mau lalo, e whaalongo ai. O le ustai o Yesu na o wina i a ustai. Ai sea, o Yesu e iai le poto uma i le lalo langi ma le langi. Ai o le winga le au mai e le e peru. O le ata e tusia mai. Ona o le ngaluenga ma le anganga ma le mawhawhau ke riso. Nā alu ese mai i lona nofo ali, le loto ma le anganga maulalo, ma le ustai. Lona nofo ali tupu ma le mamalu nā alu ese mai, ina ia iai le lalo langi yang sala, pei ona soifua mai le whalo manu. Soifua mai i le ainga maulalo, nofo ma milo fatasi ma tangata anga sala. Ino sia maulangia, ta wembu iai tangata, te e ona lava tangata iutaya. Whamata e whaingo fia i tupu, mali i o le nei lalo langi. Ona latou ese mai o latou nofo ali, mo latou tūlanga maurulonga. Ina ia, whata i masawa pali whatasi, i le maulalo o le olanga, na ola e le whaola. O le nei le moni ma le wha maoni.
O le usita'i o Iesu Keriso i ona puapua ngā te uma. Mai alofa i ate oe. Ma ina ia wha a toa ina ai ma a bea Iesu ma tupunga o le whaorotanga. O le ola e whaavau a mene Iesu. Ia usita'i loa tātou. Usita'i a Iesu. O a manatua. Ele lei moe. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuka City. Le Shine Dental, lau fale fa ini fo fa moina. La tso te fa ia fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ona tutong yai lau tong fitinga. A fio mai loa ile 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono onu fa. Lua fitu ono onu fa. Mo le Shine Dental e ia inga whapito. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le Sleek Cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani i saute, vili mai loa i le olua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa 5 tasi 5 tasi. Ua mawhainei o na whaatau wantu top up le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhaifo i o na lafo eise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top up a le Digicel. Pe lafo i fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whaamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Mō tā penanga o wha moe te tele, whaafisa ta i le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi. Viri mai loa sa Taj Singh i le olua lua 5 tasi o 5 lua tolu. Olua lua 5 tasi o 5 lua tolu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Taslima iwa tolu amo. O te whaatalo fo ele nei fo ia so fau, o tātou wheloa i a wāre whaapoponga, o talatau longolongo, mai lo tātou kutino. I le mai aile sunga fuole nei vai aso whaingaluenga e se fulu bo working days. E awa no ai ona whaulu atu le whaamsinonga se tangi tau palota. Ina ua tuana i le palota la ititia vai maunga tolu. E pēna sa whaailoa alo i ele so whao me, le whiriwhiria le fionga lau timu ia wele se va ai. Na te tau avele no fua o leitu malo i le paya ina se furu valu o le palemene. O le asunga fua lava o le vai o sonei, na whaulu atu ai le whaamsinonga. Le tangi o morianga o whainga whaalatua po o se election petition. O whaamauni a mai le ofisa siri o ntanga aluenga o whaamsinonga, ma le whaafoino ma tau butau whaamsinonga. Le sunga papali i John Taimare langi awhele, e tasi le tangi o whaulu atu. Ma o le tangi a le sa avea ma whaipule, o le tu malo le fionga tei o li seu fiti ai masu. Ua talia nei le aso e wala awai lea tangi tau palota, mo le tangofia e le whaamsinonga o whainga palota. E waru mōlianga leo o whaamaunia e le whaamsinonga, whaasanga i le fionga i a mase mahonu i swalka, sa avea mawhaia o ngā ulu o le tātu au le kopia le tunu o le manu Samoa. O le taunu unga leo iro i longa masue suenga le whaamsinonga māualunga, ma au mai ei le asonga fua le whaai unga, a le fionga le whaamsino sini o le whaamsinonga sili, le fionga i a vui Clarence Nelson. O mōrianga o whaamaunia e au fia i le wha o 5 mātanga, wha o 5, ma le wha o 5 i le wha moe, e wha tino se wheusua inga. E to rua tama i ta ina fia le soli tū la fono,
O le tasi e se fuluiva tau sanga le matua i le teimi na tupu ai le soli tū la fono. Ai o leisi, e se fulu whaona tau sanga le matua i le teimi na whaatino ai le soli ngā tū la fono. O lo whaaua upea na tapu mai e le whaamasinonga pe whaasa, o na whaailoa so se whaamatalanga ilo ai tama i ta ina fia. Ma o le asolima le masi na fowe iuni, le asa whareida le vai aso a sau, e tu ina atu ai fora sanga lo ia ma se lipoti, mai le ofisa wha anofo vava aia e tapena i ai se wha ai unga le whaamasinonga i se whaasalanga. O lo whaawau le tatala i tua ia i inga o mai a whaata oto, le fionga ia mase mahoni swalka, e whaatari ai le isi wala aunga le nei mata upu tau whaamasinonga. I le limas fultasi o tangata o lo molia, i le soli tū la fono le wha le mingao lea i le whaamasinonga po le contempt of court. E mafua i le leo o atu e mōri mau le whaamasinonga tau pālota whalea lili tasi. E to tolu e le i o atu i le amata su eino mōri anga i le asonga fua. Ma ua polo ina ai nei tusi sai, e sa ili ai e leo leo. O ai ainga le tu ina atu le tusi sai, ia sa ili ia maua, ma avatu i luma o le whaamasinonga. O le amata su eino mōri anga i le asonga fua i le i whaataunu uina, ona o le lo i o lo tūla i mo le to tolu se furo tangata molia o lo i New Zealand. Ma e fito atau nu mai le atunu i le amatanga o le vai o se fau. O whaatula ngai le asolua a sau, le asolua se furu ono me, e whaaua waitauru manga o le neimata uputou whaamasinonga. Ma ua whautua ina ai e le aini lo ia, e tapena alatou whaamatalanga e whaailoa atuai mafuanga, na le o atuai e tusa o le polo inga, a o whaanga solo le su eino le tangi tau palota, a whale ali li tasi lea ua maea, ma ua ta oto le whaai unga. O lo lui ina lea whaai unga le sui whaipura le tu malo, lea ua wha moe tangofia le whaamsinonga o tālo sanga, ma ilo ai pe iai sona malo si anga e su ai. O le wala unga mua mori anga o le soli tū la fono le whaale mingao le whaamsinonga le stofi, o le vai aso umavae, na whaelo ai se tama o ia malona to lua lo au fia ia i la tau o lo moria, na mafua una le awa iatu le su eino le tangi tau palota, o na sa whaalafi i la ua e le fast, le vaenga wha upu whai o le wha tua i le atua sa moa ua tasi. O le wamata wha ngā solo polo kalame ua tapena le wha la tonga, o i la tau o le autu sitala ma wha sala lau i sa moa, e wha mana tuai ma le atoanga, o le iupeli aulo po le lima se fulu tau sanga talu na whaatuina, le wha lap tonga e nisi o tamali i mawhaila unga wha pefa le tua matausi, sa au na mga lulua i lea to mairo tātu o tunu i tau sanga ua mawae. O le teitai o le tātu malo le fionga i le pālemia, sunga la auli e le mali atoa le ua tea polata i maufosi, na wha tumu i aima malua malo wala aulia, na a wai le sauninga na tatala aire nei vā yaso. Lea na wha ilo ai le teitai o le malo, lona langolongoina o lea au nanga tāua, a wā o so o se atunu u te mokalasi, tasi lea o tautua e mana o mia i teimi o puapua ngā, i mala wha le nā tūla mo le tau longolongoina o tangata. O le wha au tau mori mai le sui o le malo o Australia, wha pēle sui o le wha laptonga o malo o wha tasi le UNESCO, o salani ia i le tatalaina o le vā yaso, ona e tutu whaatasi le langolongoina malosi o le pito la au atu stala, ma le au whaasana lau ele ngā te Samoa, a o le lorangi. I le atoanga o le limas fulu tausanga o le whaalaptonga o le Jaws, wa ave le lātou whaaloalo i e na whaavaina le nei whaalaptonga, e peo le fionga i a seu whaalongo pito, sa avea matu stala si nia ma whaatonu, o le nusi pepa o le Samoa Times. Le fionga i a le tanga loa pita, na whaangai o ia le nusi pepa o le South Sea Star, ma le fionga i a savea sano malifa, o se tusitala sinia, na ia whaavae ma amata le nusi pepa o le Samoa Observer. O ia fo i tamali i manisi na amataina le whaalaptonga, o i lātou o sui whaavae po founding members. Talai o le na yaso, soifu. Pui lo ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po o maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu, tanga ia nei le upenga te whai langi. Bookmyvaccine.health.nz e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga,
rili mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Musa mea taulia ya kotuluma Faifo ise swinga ua Samoa la ala a Ole fina o masaili tuli tuli ole sini Faima pa amoe moe ile ali E tele fainga ta tele fo iyo pua puanga Ai a etu lava tu uile atu ale anganga Fina o ya malo awa ose lumana Ifaile loto mawalalo mawaleo no sai Bailo Fianga mo tātou le nei foi taimi o le oli nunga tātou la ranga sifunga reda sa mo suma lima tola mo taimi le wati sifuma lua minuto te nei le tūla se funma le lua nau whafonga tātou tinu uli toi whasala wino tātou tala nā mai Samoa peo redi tau tua foi bala ranga le whanga ngana mana tipi au tanga vaia tali tu le fitu le awhia nei toi whafonga iai Lona wina munmuri atu mo le so te mori se whawa ponga le so tali tu le valu le ngatonu le vai aso Se atu le atu ni malo longa tau maftanga ma vai ainga le nei fo iaso.
Whamaloa ti a te outou. Ia wale whamaloa ti na tu i a te outou lo whengai mana ngā senga o taumawhtanga so se whaneinga. Malo la wale ngā sese. Malo le whamalosi. La tolo whengai male kukainga fo taumawhtanga i tono ainga. Whamaloa ti a te outou. O whengai male whatu ainga tausi. Pale ainga esi tono tatu wa tunu lelo mafuto banto tele. Whamaloa ti a te outou malaba. E fo iniso fala inga lo mafuto ma iniso atunu. Yo, lelo mafuto mo ye tono tatu pokame fatalo fati a te outou whamaloa ti. Fatalo fati nai lo hat, na fianga leo te piva mal fatu ya tise. Tatu fala inga nai lo hat. Sekia. Pankeke pai. Kuka ese te mo tono tatu fala inga. Afa pele kia luwering konge kere i lo hat. Tawana e a fea inga i lo hat di melo i el tatu fala inga na. Ni ai Samoa. Ei mal deri. Yo ei mal tatu fala loa. Ia afa pefe kia ku nga ua makua e. La ngona fie fa funga lo wao. Ala wei mal kako fale o kiu. Kabalo tila udanga mal tua. O fionga lo to mal fatu ya tise. Whamaloati sita pese alai waa. So i whaponia ni vaenga o le oli. Ia o le sekseki a tatu nei Samoa o le ua afantasi. Ia maangai e whaasolo atu. Lea o lo le lei mea uma. O lo malo uma tatu au kitia tamana nafu. Ui, kai le lei. Pai ngā mako mai ngā ukawai o tamal vai ngafa. Ia ma tamal papa fatotol tanga tamal papa fatotol ngā tama. Ma tani whalewao. Ma tō mai palau ni whalewao. Pai mai langa malo uma mako awe ruanga. Hai le I love you. Langi o petai ia whatalo whatu ma alor se fua lau de lei. Ia whatalo whatu fo ia loto. Ma alor se fua manuia. Whalongo, whatai tira lima whatai whalongo. Pasa whatalo whatu pasa whatai lima whatai lunga tatu pakalame whapahalot fo ia fua rosa la vea le whatasima isini au Italia. Sele sa ngā hee. Ia, mahalo whaafutani mafuta mai lunga tātu pokalame. Tesa seta Filipo whaafutani mafuta mai. Evelyn Fatoina Nansen Awa whaatalo whatu. Dr. Di Fasavalu. Ioe, vai kaimi o le. Ia, vai kaimi ia le ai tātu te iloa le ngā vai kaimi o le whai o mama e whaasolo solo i lipu. Ia au ngā o lungo o ngā vai lo makua. Ia wai na le manga ia le ai whapion kako alo kako mama ia ngā vai kaimi. O le ai ake rin kako malo lo si makako papae. Suriala whatala whatu suriala Samsone malo si fua lau de lei whaftani mawta mai. Sina lasi tole foa. Vai malo fo ia whanene te vanga Iosefo. Amalo tu le sungal fo mai. Dr. Pentala mal fatia Maria. La ngā upu tomuri whatala whatu whaftani mawta mai. Vai mai whaalongo o te manatua aso la ia e tāma le apurupuru le ulu ia na whaatafe lea ia ma sore sao. Sao le le ia. A ngā whiua so le whanguu apurupuru ulu loa. O maua le se apurupuru ulu kakoa kumua whai. Ia vai le haku ke manga kua matatu manatua me ila aso. Le ma whaina vese matatu ma whawhau. Sami ole whaftaini mawta bai mawole atu alo whaanga si o to lua lai whea ngai mamalo longa le ne fo ia oli. Eo e wha malulu atu tatu watinu wa aia ngangana tatu e au mailungo tatu pokalami. Ia e te whaangain aia isi metirio tiri fifiai ia wa aia ngangana. Nan tutu atu a whapenale se tala titia mo tatu. Ia e malo leba. Oi koko va ia kule ia chone ota solo. Kalo faya solo po a maile upal nei oli. Sa patini we fatalo fatu malo fatalo fatu mai le fatasi mai nai mangele east. Ivana sui malo si fo lau le fatai.
Nita Saulo, Fatalvatu, Nita Saulo, Fapena foi a Queenie Wolf. Marisa Taitu Ave, Marisa Taitu Ave, Fatalvatu, e a Telfatua. Panele te vanga Yosefo. Ia ua whaile umuru au, ansia mātou tamā, ia tupai, mātou matatu sini woia. Kalo whai ka imanga, ia le umuru au. Koutu luma kako, Lau mata, Fatalvatu lau mata tafili. De fatsimale sidi au sitalia. Ia papena whai ala joa i ipufa. Li Jan, Paftai male mafuta mai le ne foi vai ngale aso. Ma tongo fia lo fatu nei mafuta atu nei Samoa le tongo. Mama tua inu vea malo si fola le fa pena fo ia tuna fo mua le mafuta atu nei Brisbane au Italia. Edo se batebele wati le ua se football valu minuto te nei July se football lua. Se mai fa fia nga musika bota tau. Ol fia ngale tunu Tom of Tanga. E foi nei fa fia nga mola tole mo di malo longo lo le so. Tau tu le de Samoa molan po kalamel fia mai. Patola po a patola iti titele mana o ai kasi lava le pato te mana o ai e ala mai lava ile tangi tangi mai e ala mai lava ile tangi tangi mai e oi la lo le vai ma au au ai a au yuta au itai o tele mana o ai kasi lava le pato te mana o ai e ala mai lava ile tangi tangi mai e ala mai lava ile tangi tangi mai mana o ai tasi lava le pusi o te mana o ai le pusi le ai usi tai mai le pusi le ai usi tai mai e oi la lo le vai ma au au ai au ita o te le mana o ai tasi lava le pusi o te mana o ai o le pusi le ai usi tai mai o le pusi le ai usi tai mai e tolu tama i mo asauva ai ai o le quale makua mo le mana o ai tasi lava le moa te mana o ai ole moa le ai mana ai le ai ole moa le ai mana ai pe afalai e oi na le vai ma au au ai au ita e o te le mana o ai tasi lava le moa te mana o ai ole moa le mana ai le ai ole moa le ai mana ai le falai le mai le o te mana o ai ole mai le ai alo vai ole mai le ai alo vai oi la le vai ma au ai au itai te le mana o ai tasi lava le mai le o te mana o ai ole mai le ai alo vai ole mai le ai alo vai Luas pun 2 minuto janele Julas malua. Jolu tamai pato na tau feturi mai. Pato la poa, pato la titi. Male afa pato.
Papalo tini sa pa kalau mafuta bay Arik Samoa. Eu jore pena fafuta mafuta bay no oli. Talo fa so ya anai. Lo fe ngai manga lu nga ai fu wa malolo. Kasi le tanga tai malolo mai la vol fitu de tai o ors fu malua. Nei se nga lu nga. Fa wina tani lu fa talo fatu. Pai mai fa wina o aso la sa fa nga ir fa wa povi. E wai lu adu le on. Wa vai le ka ko ke manga ku me. Le kai ngalo. Sendo Josefo fa talo fatu le ma tamata tu nei o le hanga. Papaloti ya Sam Yohane. Ulu mai malo. Ya la foi fai mai ulu mai malo lantu or kama fo ilia. Kama fo do fa wa poving ho fo do ulu. Atalo fatu ya tolo ta liu. Maluia tele ngalu ngalo fangai mo to. Ulu mai malo le fatu si mai nai me le pone fa tele ma mai nunga tatu pokalame. La to umala valo mafuta mai foi tono fale mai. Au nga sese, ma au nga lulu e la to so mai o nai fo mai. Mai la to fo lo fe ngai ma mai o tino. Mai la au silo le tau ya to lo tango e fa fi o. Bisi au nga luenga. Wa meti nga lo tino tango e fa fi o. Moli e toi manai musical radio sa mo mo tatu watu no. Tau la makako le wole ai ma se kupe fa ka se lunch. Awala kika, kika. Aw kika. E ma fu anga ma fu ngare mo se kupe fa ka ka se lunch. Ka kipire ai. Ka kipire nga nga kongol king. Longo winga e ma fu mai onga le avaku lo mtu tupe ya o e fa tau se lunch. E manga lo mako e ola so fu malo winga. Wala ke le fi pa pe wala sa ulang. Anga pongi. Paka ke me ka wala anga pongi. Ale vai ole se mai ele ai lo se lan mai e. Kai kai pe ka fa vale e wala. Ne ai. Ile ole nga. Ka mo fainga ka ku se avango fu ile le tin tau fa onga le tin. Se ka ave ese singa ola po anga ko. Io anga pongi lo. Luaso ko luaso. Kiri kai kai ku pus fa le kom. Le lupe manu fa mai awan ingalo ia le masi uru e. Ngai ola la su ko fo okeri ya use masi uru nga vai kai. Le fa menga mo masi uru. Patu pele willa. Ya wala fa ftele ma fto bainu ta pokame. Sam Yohane fatalovatu o se talatu i nei le mato motu salafai o lo to uluti monga talo fai Sam o fe o salafai le te bafuto baye polonga lau pena bafutel bafuto baye awa kuai fole kuka au ke pole pe fa pe ko au kuka se on sai e yopu al mele ka ko ngal kuka ngal tu wai al kuka avar ko mumu yo fokai afa pera al fingo fokangela le kuka le fa ya mai me ai ngal kuai mai o ka kai le leo la lo makua yo fokai ka ngi fingo fokangela le au masangi ngofa fo kuka le ai se be ayo faya a longa fa ko lua se kala fo ali do la uma kwa ma o ngal fa fingi ole ulupola luas fu wala bonita tele tula sima lua ai longa ina oni ulupo ole ulupo lava ole ulupo hey ulupo ole ulupo lava ole ulupo ele fa ai longa ina oni ulupo ole ulupo lava ole ulupo hey
Lau te lua se funu malaiva minuta talo Julai tasi. Tala fia mo tātou le tātou au ke kiti palangi fo ilea sa mo tātou whelo inga ma le sunga ia tui sawa. Tui sawa i tin le te malanga o tātou au ke kiti. Pero na iluta mo sanga le sa whanga solo ia pani. Ma le tua fo ia umal tātou whatatanuanga ma le whionga ia tui sawa i. Ia ile as falaile. Olo o lama la tu ta'alonga ma ia pani ile as tona. Lea la, lewa maua mai se tātou ni poti. Na malolo la tu ta'alonga ma ia pani ile. Na malolo ia pani ile as tona. Ai manu malo ia Cook Island. Manu malo ia Cook Island. Ia ole tala la mana ia lu te wawai atu iai. Ole lau te wawai atu. Whai mai fitu lua ai o ia Cook Island tatambo mua se fule pe. Ai te ua tūni no le tātou. Sorry. Kasi le pe ai mau ai fiku kodu. Kasi le pe ai mau ai fiku tolu manu malolo tātou ia Cook Island. Ai sa malolo tātou ia pani. Ile asutona i latu talonga. Mantuala o au yo lunga top 6. Mai au e iwa lo tamu sanga o lo whangasolo ia pani. Ea la ua se mai o te minei leo tūlanga lua tātou. Ile tamu sanga al East Asia Pacific WC qualifier i Japani. Lea la ua tūlanga lua tātou o kakaimanga ia whamalo whaftai. Tai. Tai atu lau sunga tai malanga tu savai ma le pulenga. Ai mai se foi i al tātou au ki kitolo i Japani. Tala whiwhena mo tātou. Lea mai la le manga ia kere la oka. Lea fu lunga le fu o Samoa. Lunga fu le fu o Samoa. Lea fu ta longa ki kiti palani. Ese a ta leni au mai ele tua tele tama fana o tatu watunu pa malo fo tapo inga tatu watunu pe ona iai mai se a inga o ilanto o lo tau aveina le fu o Samoa le fu talonga tua a inga tua ngaruenga tua te to rua fana ai malanga la ina ia tau avelingo Samoa malo faftai Atalo watu ia fofoa tau fusi whaftai le mauta mai Samione whai mele whatasi mai nai whea i apia sala i rua whai ngā kabaki sala i rua Kolonga lau pena i unasa whaftai le mauta mai nunga tātu pakalame Atalo watu sosia Daisy mori whaftai le mauta mai mai oi my friend Tolo te liu Whaftere mafto mai nunga tātu tau tua sina leo malo whaftere mafto mai Lia lupe o manu whai mai matua te tele ti munga i Brisbane Se lani poe malo whaftere mafto mai le whatsi mai nai Maryland i Amerika Atala whati Christina Tua Mele pone o staria le whatsi mai nunga tātu pakalame Ia Khalifa and Aliata Committee whaftere mafto mai lunga tātu tau tua Niso lanto lo pisi foi ave tabale foi mali So e luas fu lima minuto talo litu lai tasi Tau tua na foi mo tātou ye malanga mai au kiti E oi E foi watu o mai e tu nei tina manai whanau savai Ia ai mai se foi tātou ye malanga mai nui tua Vai ngi ke fu ya wa kumu fu da maka ai ngu fu ma dei se mama i lima ba kwa fa i la mai le mama ko ku mai ni mo le mama ngala pa u mana tuar tapoi atalo fatia per la vea per pole o sitari o pina ya Pepe Lee Mayuta Ile pese muli a ove fusi mawita moso mai ilo utalina Fesili mai be uafai
ai. Pepe poangi la ngonga la faamuli fa koe foi la kala pe fa pe la o le wo mai ia kamai ia kamai o mai kirikiki ai ke bo fo ia ku fo ila le wa ia pe e mo kilo lo makua le kinga po wa mai de kau kong ai si ba ia ku la wa le ai la ma se kako apo ma se kako mama poangi la ngonga wangi lang ala foi se malol fe sidi lo makwa wala se balol lang fe sidi da fai kwa ya wa odisi ya lang ali do wa odisi mama wa pa ur ke minga fai ka longa kiki po le me wa pa ur pake po le ke minga ur pake ya wa ya wa odisi ya ke do pe po le me ke wa ma ngakakala mamulu fe po hangi da ngonga ngakinga fa foi ia por kama wala fu imi mau ki kinga poangi ngo fola kama lo vai kama poangi ngira ko mafa u fonga ai ko ngi mama i fe ko nginga fe sili malo la le ai foi la e pe ko ngika e ko ngia lo fa mai e ia le skanga pe ko mai a fe na mama a le fe sili oi ali a fe na mama fe vai fainga le tono le leo a fe na mama ali ya le kupala nga ka mai ka awani ila le nga ba ai kwa wa le se mama alanga ka ko nga le nga kiki e pe ele fisili e fa solo fu ile nga ba ai fo ding po ka yesu se swing of falling o lang ka ko nga ka pusaku e siri foi a fera mama pode solo mo ala le ko le ako no ka kala e kira nga ka mo ka longa ai e fai ama ka ai ko ma idi mo ai de dos ko inga le fa ko ko ngo ku le mama guzal fe siri bo mu ala nga piedi malo siri kala ko inga oi a fera mama abre ko ngingal masau war kari lo ala le ko ngala ko e ngo ka ngaka kala yo lor ke mo ka lo ngo ka kala la ngai la be ile a fora pake le fu ko passe se ya a fora pake yo lo i fo a wanga nga se ar kari ya ar kari sa wa ko fo isa o le menga suma ira nga sunga war kali ara nga oi ele va pe aku mangai pu o kiri kiri va pe ai pa popoingi e ma so fai fo sope ma ve waiulu aya pa ma vai malai va ale malunga wafu makanga pe palava mo ko ka mo ai Super family to Jaleo le July se le July tas. Jatu fa vifia kala se benisi tatu falinga. Fai mari la tani ngasua. Apologia polonga le pena unasa. Henry tu fa tala fa tatu pokalame. Apolo atu au fai ke senga ya Georgia and Bolt. Fatima lo fata si mai. Wala mal tatu telefone lu no lu tasi lima vitolu fa mole lu no lu tasi lima vitolu tatu telefone lo wala mai initial tatu watu. Ya pole tolu fit tasi lima vitolu. Tolu tali fa tali ma mai. Eu tori pena ma lo fa tai. Aileen Lin Vau. Ya mo fa talo fa tatu tua. Baloti se wo ya no malo tasi lo fatu lo suka paltu ya loto ko ya higa uwa mai waskilo ulima navaga upu fa polina lela vaporo bailo aina ala ile ba umo ile sami
Le umuguka ua fai mau masami Kasi leo ye masae sae Ye fetu yai malobu ofu vae Leo leo anelo mapua magawe fau makaua Fea kokingonga ile atua Ua galo la ukautua Le consiga safai la souma Lobu ano falsa fame melo Abakuleo la inao pepelo Koe upau mai mi sole Sunga fai ma se alofa Fa mole mole Uasa maiolela Ai kulia weka la ufala Au kalama koesaka Fai male mole manava Sunga wao soloka viva Fai ologi ngao la unkoe ainga La koe foi lome ilonga ainga Fai ole bae ole maileila Se waka ofo sumelulu Awa mio vale kuluku Keke alu ile aso apoa Peyele aisa ukamaloa Kau sau ya oe Mahu wala pau mumu Au lenge iwa ofo imale ilipu Lulu auma Leo leo alelo mapua magawe keke akaua Seyo akune awa malua Ua galo la ukaukua Lego siga safai asoma Rogu alofa safa memelo Abakuleo la inao pepelo Copa umai mi sole Suma fai ma se alofa Va mole mole Selulu ovalo ula Venga ni wa semicula Ele koe foia kule pama Kofa soy mua Oluluma Lo veo auma Ioe, vaza i fualome. Le koe o ako. E le whakau whailome. Ioe, whakau whalolo me whakau whalolo makua whaleres. Vaza i fual wha. Sua sisko whaiawa. Se marisi neo tatu whaalinga ne whaiauli. Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Au kilani saute, o sa ili se sa mo oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale fa moe moe. O tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau fai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asies fo i le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai i le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tawani. O e Sauri Malanga i Samoa.
Maratua loa le Moana Rentals, o loo whanga solola na whaapitoa e 20% pea e whaongaina. So se taavale i le masina ato me. E mawhaiona piki le taavale mai le malaiva lele i whale olo mawhangali. Whapealo tanto ofisa au tui ala fua, pe maboli atu fo i le whanatali malo o loo e whaamautuai. Ai ngā whaapitoa. O loo ia tanto insurance cover i te fili mai ai ina nei tupu se whaalavelave ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua o loo iai le tanto account i New Zealand. Pe lafo sa fo i le Moana Rentals e whaonga ai le Pacific Easy. Pe whaonga fo i le credit card e tutongi ai lo sa. Morisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono. Po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Ma talo sanga i transfer o e i le Moana. Pe asiasiani e le tanto Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta whailangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe a o e malanga asiasi i Samoa. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Tau mō le aso. Ia e ola loto whaamangalo. Forgive one another. O le tusi a Kolose, lona mata upu e tolu, a o lona foi upu e se fulu ma le tolu. Ia fe faa pale ai. Ma ia fe faa maangalo ai. Pe a fai wanga le anga ina se tasi e se tasi. Faa pei ona faa mangalo mai le alii ia te outou. Ia faa pea foi outou. Ia ola loto faa mangalo. Forgive one another. Na maua e Paulo tala fia mai le faife au o e pāwhara. E faa tatau i le solo manuia o le ngā luenga i le e kāle sia i Kolose. Whatasi ai matala mānaia, o lo lātou so i fua tautua, ma lo lātou so i fua whai taulanga, i whai fe au o le tala le lei. O le mafua anga lena, na tūsia ai e Paulo la na tusi le nei i le e kāle sia i Kolose. Se i faa fetaia le e kālesia, i le alu i luma o la tau ngā luenga. Se i faa fetaia Kolose, i a la tau taulanga, ma le tau singa o fai fe au. Se i faa fetaia Kolose, i lo la tau wā mana iaina, ma lo la tau mana tuaina, o le nei pāngo tā, i le tala le lei. O Paulo. Fai mai le finau malosia Paulo i le e kālesia i Kolose. O Yesu Keriso, o le tali lea o mea uma. O le mana, o le pule, ma le malosi o loo umie a ao Yesu. E sili atu, nai lo mea o le vani monimo. E sili atu, nai lo a ngelu. E sili atu, nai lo isi tangata, lea ua tā lai se i totonu o le e kāle sia i Kolose. Fai mai, o fai a onga tā ua ia, e maua ai e tangata whaatua, le ola ma le whaamangaloina. Fai mai le whinau malosi a Paulo i le e kāle sia i Kolose. Kolose,
Na o Yesu e mā ngalo ai au angasala. Na o Yesu e te maua ai le ola e whaavavau. Ua nā o le suafa o Yesu o le tali lea o mea uma i le nei o langa. Sā mo ai, ua tele mea ti ngā, ua tele mea whaingatā e whetai iai mai tātou i le nei ola. O le loto le lei, ma le loto whaamangalo. O le isi lea mata upu tāua, sa fina wina e Paulo, i to tonu o lana tusi, i le e ka le sia i Kolose. E ui o lo momoli lana whaafetai, e ui o lo momoli lana whaamalo, e ui o lo momoli lana whaamalo si au i le ngā luenga, ale e ka le sia i Kolose. A e momoli atu ai manisi o ana o ngatāua. Whai mai Paulo, ia o tō maua lea nganga o le whewha maanga loai. Tā ua tele i a Paulo. Lei tū lea e totonu o e ka le sia. Whai mai Paulo i a Kolose. Sea lea o ngā i te fōa ia i le atua, ai te le loto wha maanga. Sea lea o ngā e mau ai lo wola e tau tua i le e ka le sia, ai te le loto wha maanga lo i le isi toia ina. Sea lea o ngā e alu ai lo taimi ma lou ma losi e tau tua ai le e ka le sia, ai te le loto wha maanga lo i le isi tina. O le isi le i tū tāua, e to tonu o le tusi a Paulo, i le e ka le sia i Kolose. Whai mai le tala a Paulo, Kolose, ia o tau maua le anganga o le loto wha maangalo. So ia le ola wha maawalunga. So ia le ola tau i masui. So ia le ola tau wha aleanga. So ia le ola wha maawalunga. A ia maua i to tonu o e ka le sia. Ia maua i to tonu o atu nuu mamalo. Ia maua i to tonu o whainga malo. Ia maua i to tonu o tāpua inga. Ma to tonu o ainga. Lea nganga o le loto whaamangalo. Samo ai. Ma naia si lui tau o Paulo ele e ka le sia i Kolose. Ia maua e Kolose. Lea nganga fe whaamangalo ai. O le tasi i le isi. A whai ua ita le isi tangata i le isi tangata. Whai mai Paulo. Tasi ale vai fofo. Ia e maua le loto whaamangalo. I le nei fo iaso. Ia tātou fe au, ma a tātou ngālua. Ai a pe a sei e loto whaamangalo ia. I le nei iaso. I le tangata ua ita mai i a te oi. I le tangata ua lele lei mai i a te oi. I le tangata ua anga leanga mai i a te oi. Sa mo ai, e tā ua le ola loto whaamangalo. Tātou te talo. Whawhetai le atua. Ua e aoa o mai le tā ua i lo mātou vāno nofo. Ia mātou maua le loto whaamangalo o le tasi i le isi. Whaamanu ia maia ia mātou whiau mga ruenga o le ne yaso, e tonu mamanu ia ai mea uma. Lou lava suafa i Yesu, lo mātou walii, ma lo mātou whaola, ua mātou tatalo atua i nei. Amen. It's easy for Life Admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po o tau sa ili sa masinin tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo wha atu atuanga i le kaseti, te
tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O e fufu e whaatau ese lo whale. E te manao sta ngate whaanongo ia oe, tau tua mo oe, ma malama i laungangana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. In this update, the Finance Minister's announced more deep cuts to public service staff and ministries, which will be asked to come up with merger proposals. Nicola Willis says having more departments equals more managers, comms teams and administrators, and costs. Political reporter Troy Matic has more. Willis also reveals they're targeting a decrease of core public servants from about 1.2% of the population to 1%. She says by mid-2029 they want nearly 9,000 fewer full-time equivalent staff. This year's budget reduces most agencies' operating annual budgets by 2% and another 5% each of the following 2 years. Labour Public Service spokesperson Camilla Bellich says percentage-based cuts would be arbitrary and unfair. Seems like last budget, women paid for Nicola Willis's budget, and this time public servants and their families are going to be paying. Police are looking into allegations of fraud at Auckland's Pukekohe South School. At a time, more than half of its board has resigned. Limited Statutory Manager Kevin Bush is overseeing the school. He says the probe's unrelated to the 4 members quitting last week. He can't confirm the nature of the complaint. Police say inquiries are in the early stages. The school is open and operating as usual. Disability support services will soon be entrenched in law. A new bill from Minister in Charge Louise Upston aims to clarify what support is available, who qualifies and how decisions are made. It won't impact existing services or funding. Upston says it also resolves issues the Supreme Court highlighted, where family carers were found to be state employees. She says there are better ways to recognise carers. A carer support package is what we're working on now. The plan is to have something by the end of the year. And a desperate need for development in Queenstown. Southern Infrastructure's Ross Copeland says there's currently a car for every citizen and the roads will be full by the end of the decade. He says development has to double over the next 15 years to keep pace with the rapid growth. In sport, golfer Adam Scott's place has been confirmed for the 126th US Open, meaning a rare milestone awaits at the Shinnecock Hills course on New York's Long Island next month. The 45-year-old Australian is poised to play his 100th straight major, dating back to the 2001 Open Championship. The next best active player is Jordan Spieth on 49. Jack Nicklaus holds the all-time record, playing 146 in a row from 1962 to 1998. Ryan Fox also earns an exemption as part of the world's top 60. And Game 1 of the NBA Western Conference Final between the Oklahoma City Thunder and the San Antonio Spurs is underway. That is sport. Hey, hey! Oh!
Lo fa tua tua ia tupu. Iso tatu whawhiwhianga whalenganga. Tai tolo ina pere tatu ngā tinu ure nei whaiwanga le aso. Ia ua whamai atu e wha ima le tatu po kalami nau li tau mo oe. Pere whafonga ia ile nei wha iaso. Sunga le whawhinga ngā e te son ne ngā whama le tatu po kalami lui tau whalenganga. Ia le li. Tai le tuolo maua lava ia. Ava nua tatu te whalangolongo i la whiong pa ia le li. Tau wala maira na uwhi ngā ruenga. Sungai fa fengai ngolo la tu ngafa mani pokrame le aso male aso ya ta tono naua so sonia tu po le mo oe awali to tariwati tu tu mangaru ngot toy ta sei la to le o tapinatu mo ngaru ngala to le sifi o le fiafi sifi po ni so la to tariwatu mai ngaru ngala tu amata le va veao ya tantu o mo upo le ni ya so manu ye me umatato te faya Tali watu leo tatu pukalame nei vai ngala uli. Leo ua fatsimana unanga matau tua tatu omeka kansi. Sunga li pule atung sia malato unanga mo tantou. Wailu fo diso vai ngalo ila unanga mo le malo tatu watu. Nu, fatala fatu sia malo le. On sai malo fo le malo si tau malulu. Ya, nganga la pada fatai nganga pa dualo fatalo pa tuai la sunga le fasalau. E porto tai porto por kalame le fikir mai. Le radio Samoa, ponga Samoa te mai betul amo. Pantalo fa sulla fa fung anga Samoa po fila ve mau men le fa salong fa business ia la matele la man fa valo e pantalo fa tuai to watchinu pelina la Samoa po fila vi tu fa ngi kro pe tonu ate ro te tonu Samoa pa pe tonu tu tuilo na ta to uso ia pantalo fa sulla va tom chele la man fa valo pa malo se fu mo pa malo to tu atinu a tia malo tong sia malulu o le tau malulu o le tunu a eselo ma fa longo atu le nei au le malo se lo si fonga. Ya, isi fa pe ya cha uli malu ngai lo tau bela tia. Okay. Ona tulanga le malu silusu. Yo. Mo ngale po ili si fa malu au po ile le pita ke te po ngale taya la tuia para mo yer malu nu pe se di taule tanga toia malue. Se di taule tanga malue la tuia tulanga ia. Ia pa ala me tu lunga tu of kaula koia sama lu kau la koi mole aso. Ta ua mo le ala tai au pi te ili tino le malulu. Panga le swing o le whaalongo le tai au pe ni ufi e te tupu. Ai pe se vai e puna pe le malosi mo o le tino te mina ina ua. Ina ua feto ai mo le malulu o le tai au. Ia ua masa ni foi la sunga. Ia vi se pe tu la vai pi fa te io e tina isi tai. No por tina ma fa te foi. Ia fa pena por te tai au te mi foi fa tu al se man buen. Au la tu ia. Ta te se man buen a foi la ma con fana lo tino. Ia. Ma con fana io. Tu sala. Ia. Tu ula tu langa foi le fa tina fa tonga la au fa pe. Pe o se au te matala i le tai au. In. Ia, ele pe se pua wa mamai.
se susu tu longa fa susu o lau sa nga te tia ia ma te vinga sa langa la to ia wa esa le lava to wanga be matala le la le le au ki sa mo ia ai lo le pu mamate wa le pu mamate o tangata ia pa pe e tau matemate so ile tatou ta paulangi au tangata tele fa tu mau pe fa tu e fe ala fa i mai foi la tai au pe ole matala le au ki sa mo pe au ki ngai ki sei ma ke mi nei ioi pa te na un me matala mat la ia atala mo tai o ise mo fa le tonu ia na te mafau le wa pita ito se la au wa ngau lo na la wa mango mo pe Banga tonga me ngamle la. Ia, wa mango wa pe. Ia. Wa pe. Tu ke le fai tu la wa pe fa pe ngai e fo ia fonga mua mai fo male mam. Ele le fo ia na eu tau so la tu bia. Usar kama. Ola wari langa, ku se e pe ole lau fai wa pula. Wa pe ole lau fai wa lau suruia wa ese. Wa ngau male o ngafa. Porque eu vou fazer lá no vou fazer daí na rua lá no ngapa uang ayo e malas togi kan mai ngai fali dese coupe Desse tupe. Ai mo lo matur ka. Dese coupe. Ai ala sunga. Que fela marcate ave a mamirka. Orkesh. Cash elma. Ele papai lava. E manga asa mai ele cash. Cash mal payment card wins. Marcado wins. Kan me makavele wins. Ai. Le ma vi fera ko kawa. Ya va ora el pequeno sei mas farolo. Que não te fio ngame que fio música de wins. Porque uga kai ka karungo so ngi silen mere ka le win le mafaina e o ye langa e o tona na e tu aniu au matou ya wana ni matou le urkada wana ni va fefe mamai la ko nga va fefe le tau no eketia va fefe pala Pode va fefe matui Pode va fefe matui Olha va fefe Ele va faina con ka fikari I kama ia lang me maka ia win sila nga foi langa o ko nga ku kwangiu a ma ko ia langa ma ko ia wa nga ngi fu ambo ai ya e ku po mudi ya la kau sis kakabari ya to telefone dio to telefone tatu watunu o lo lango ma tele ya la tu fo yo lo so sa yai tele fo tele tavale ese o niso tatu o nanga pi o nei tatu tavale ava tu sa motung sia fa na tatu no mo tatu tavale e mo tatu ai ngesamo ya esa le ya vale wala pa visna pa ponga tatu le yai nei ya mon la ki pio to tele malu da tu wa bal mai ma ti mai kula le tu langa we ele ka tu sa mo ya pa to le tu walalu ya ele fa pe a pa tu dona pa tu ro ma le business ya tamu ia me po io fo due lisi io fo due ko pa tau ya ora fo le pa io pepa mai fo le laiseni o le kapari le ko mo laiseni la to ya o sai dingo se be ko le ya te la ngai meia o le ponga pero le tam fai le fongo ia ia le babe mai le taimi ya e fa tu le tatu la lai sa mo ya tatu talo sia ia tau nu le fa mo ai le kumul to sam nei ai o me la to ia le la vai me fai ona ai be ta mali sa mo tung tung ngi sila yo e pe a fa pe ia le tele au te mi foi ia te te ma so anga samo ia e foi o wale so so ni tele ma malu la e tau le fa tau fol ta vale tau yo e o le fio tau tu le pe la va ia fa sa la ngale aso male o te so so ni tu no malu la tinu I a wala me fa e te le ma fa e long tu langa pa penga so so ni te atia o to tele ma la tinu ke te fa mai
Don fala vela me menta to ye fai foi fa tau ta bale. To tongi le pase se ta bale. Ala kulunga le wafu fa tinga u. Tulanga pa penga. Ya abatu abi fole fa tuanga ya tele awala fa ya le tu potu no ta pena le tu ta to ele fa na mal tangata yo ya awala fa ya me ya awala fo so san malu la tele la tu ya tulanga la to ya ta to fa ta bale ya tu maula ba tum tia to maula ba tum tia a fiese fie sosani mana bil sosani fie mamlama me tulanga to finance tulanga ya ele vai ya ele tele fai o tali tuli mai no Samoa bili mai autu a folo moto polo lawa a fa peta ke na ta tsana ya en fai na su mai la ia fai ta tala e ma fai no fa fai no fai ta bale nei na fai Samoa e tum tum ni le tala ma fai foi na matu sosani te oe ya ngai to tiri la u ia manam ia le ya lu para mai no fo problema te no te pon ya le fai no fa matala u ilia tu langa la to ya na foi ai ma ko opposition na tu langa ba pena ia tau foi la no man ku ia la to le mato wa pata vale o meka karas neli gu se la ke me ni strike ta mo ni si tu langa ta tu fanta vale ia amata mai ta to Toyota High Ace Toyota High Ace o la fo il 10-seater 12-seater 11-seater 10-seater 9-seater family vans matato tavale fo ia nga te even people movers o mai foi le tanto commercial vans eu mai lá tanto pick up mo tulanga pa pinawa la usilatia le Ford Rangers Toyota Hilux o le fo il Mazda PT50 Mitsubishi Triton o le fo i Nissan Navara ya tele o tavale ia manatua o tamale a ngai mo Samoa o le 4-wheel drive te tau lava ngai tamale 4-wheel drive abi Samoa tele SUV la po e faila tu pilinga pesu mai na tala mai a mo ai ngato tele e tai fitu no foa yo la po il tanto CX8 CX9 il tanto Ford Everest il tanto Holland Trailblazer for imale la to go ngalo tai tu tele mo tamale yo so me la matato SUV tau fio lolo e foi 7-seater ka fio lolo mai lalo tulanga pa pingamba tato SUV hybrid fa per fo ia tato high SUV for a moving travel el kisi wa fo tong tabo bisi mi mai tau manatua o le la ba el tato todo sangale ba ai to cielo sa lista laina la tabale por todo sanga e fai fua yo e le a fo el service no la tabale wale tolu tau sanga e fai fua e fa per fo i le fainga de Wellness Fitness tolu tau sanga e fai fua e tau sia yo angal paua le nei el falta vale o le na te fai le tau tua le susani mamalu lau tele o tatu watinu le e tatu i feo fi a fi lima salau ta laso se ta vale lua feo i feo fi la tatu piki apu o lisi tulanga tatu fatalong papisnisi e lava ona e inga papito e tau lava ni sabalia yo e nisi tulanga tifi mai Samoa su mai na tala mai au ile lua se lau ke meni stripe ine papatoetoi ma kau lua se lau ke meni stripe te wala au mai futale nai o iwa lua pitipitu lima balu ta siglo o iwa lua pitipitu lima balu ta siglo e pala te toi tabeai o lua tasi papituono lima patasi o lua tasi papituono lima patasi e pa mania le tua e fai balu fi mania se te tia pa mania le tua tio tinu peleina lava Samoa ya mo te nei te tia mo dio faiva ya mo te nei pato papa tu e uso te tia sai foi atung sia mo dio nei oli lei ole te tu pala ranga ndar songa atung sia ole tasi fa fi tu ono lim fatas ole tasi fa fi tu ono lim fatasi lua se lau Kevin D Drive na i Manuko olo ia le tu ole songa atung sia pe nai fa fonga iai te la tatu tavale fai ona tu ina tu mo oe wa ia se tavale le mo ainga lua se fulu pale lua mi du tele te le tu le tasi la bulbul tatu pokala bi pele fa fonga mai fo tatu watu no fa malo tu la volta po ingane tatu matu tua malo la volo sai malo fo tatu mai ilo maua io tu swafa o tu tamam tina e el tatu nungal tatu pokala me o to mafu ta mai lava ile aso mle aso ya mo mole tu ale nganga fa tai mole tu ale nganga fa tai la o tu tapo inga tai le no talo ia whaafatai fo fa no manu le li mar sa ili le li wale manuia o tatu tangata ai maise le manuia nei whanau ia onga ape foi lau whengalunga tofe le tua isunga whawhengainga na foi mafuta mai o whea lava nai te tōvine ia o whea se ngā ruenga le li o le nau wa wala uele soifua tautua
Whamalo atu tātou pakarame ia tau. So, lo tātou atunu o lo whengai mangaru e ngale nei fo I malulu. Whamalo atu tātou pakarame. Le whai ngō fia le atunu. Le whai ngō fia o te loa se wangana isi atunu o le wei swing o lātou taimi. Ia pe o nei Amerika o te loa tau mawhanwhana lātou nei vai te marisi atunu o lalangi. A o tātou nei, leo o malulu. Leo o malulu whamalo atu al tātou pakarame. Taisa and Miri talpai ala fatu ma lo lava ngā rurua te resa tui. Ma tēne ma whatai lunga tātou tau tua. Tolo te liu whatala fatu. Le whatangolo ngātu le nei whiwaenga o le aso. Esta tanga moa, esta tanga moa whatai tele ma whatai mai. Ia, tātou I tūna moni muli, tau tōna whai mo tātou, nei whanau o ngā aua ni MCA, ni taimi e te arwai, e piki nei tamaiti rea o ngā. Me ta vale lunga le tele. Wai le moto sa. Tu alalo lava le tatu poklame na ia mau lo saunga le mo. Wa tau te lunga le wala. Wai le sao fatu nga ina. Tasi le vai nga taua aua te unga tatu lo fa fonga le tunu. Aua te unga tai abel ta amale. Nga unga talo tatu le lo mal tu la fono la vea le ta amale. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific islands, so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. Sa ili sea o ngā amata e talawhia ngai mo lau whānau witi. Ai mai se I taimita o ngata o le soifuanga. O le St. Andrews Christian Preschool e le ai se totongi. I oe e le ai se totongi. Mo whānau ma le lua I le 5 tausanga. Ta tala le asonga fua I le aso whareile. Iwa I le tae au a ngā I le tolu I le afiafi.
Vili mai loa le St. Andrews Preschool i le oiva, lua fituono fa lima tolufa. Lua fituono fa lima tolufa. Toa tusi se fulu valu Station Road o Tahuku. Ua mawhai nei o na whaata wantu tō papa le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fōi o na lafo aise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa tō ngā whiti mawaruatu i le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fōi o na e le stalai. A si siane i le clickx.com e lafo aisau tapap a le Digicel. Pe lafo ai fōi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa tō ngā whiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Upo ia Samoa. Radio Samoa. Lila mo fefe. Tasi 5 tolu. Amo. Radio Samoa. Tasi 5 tolu. Amo. In every single beat, Kamate, aho, hey, hine, hoki, maira, makue, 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 kaute ohiko, itanga, makue, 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 kaute ohiko, itanga.
life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. O te whatalofa te fo i tātou tunu ui le nei vaenga o le aso, ma lo lava le soifua manuia, o se so swani le nei o tātou mata upu o le areto le ola mo oe i le nei fo yaso. Tu se salamo o le mata upu e 5 tasi alo na fai upu e 10 e whapea, tangi tā vita i le tuae, ia e whaia se loto mamā mo au, ma ia e whafowina se loto mau i totonu i a te au. O le whiaungo o i le aso le nei whapea, o le mele o le loto mamā, o le nganuenga a le atua i totonu i a te tātou. O le tangi le ata vita na tangi atua i le atua whai mai, le atua ia e whaia, o le mea le atua e whaia. Ia e whaia se loto mamā i totonu i a te au. O le salamo le se lau a 5 maltasi. O le salamo i longa lava le nei, o le tangi ata vita ma whatu ese i le atua ina ua latu le perfecta fo ileo na tano ma fa iloa la na sala ina ua mulilua o ia ma le fafine fo ileo participa le ana oti ai to lua participa ile fuafuanga le anga ta vita na fai lela na tangi ai ta vita ile tua e tangi e fatu ese ile tua ilana nga sala ina ia fa mangalo o ia ile tua ele ngata ina tangi o ia ile tua ina ia fa mangalo ile tua la na sala Aisa ia tangi fo i le tua, ina ia whaia le tua, se loto mamā i totonu i at ia. Lal mafu angan tangi ai, ele ngata ina tangi wha maa ngalo le angasala, ele ngalo ia tā vita, ona tangi le tua, whaia se loto mamā. Aisa, nai loe tā vita, pe wha maa ngalo i le tua, nai loe tā vita o le tua wha maa ngalo, po le ale unga o angasala, ai i loa na wha maa lalo i lo loto a toa, masala mo i la angasala, i wha maa ngalo le tua. Ai na toi tangi lava tā vita wha pea, ia e whaia se loto mamā. Aisa, nai loe tā vita, po le ale wha maa ngalo le tua i at ia, ai a le suia le tua lona loto, ma whaia le tua se loto mamā i tonu i at ia, e koe pa ufo i le angasala lava le anga whai ngai. O te iloa le ki, e te iloa le root po le a o angasala umalava, o le loto o le tangata, o le loto e tumu i le tuinanau, o le loto e tumu i le mataua, o le loto e tumu i la pisi o le olanga, o le loto e tumu i le whamaualunga, o le loto e tumu i le loto leanga, o le loto lava, o le loto lafe mai e tupu mai ai le amio le tiofe mai tala faisalam yes afata to e sili ona leo le loto awa o le loto e tupu mai ai le amio so if I prefela ona suia ma faia se loto mamai te tonu ia te oi o le ki ia e loa o le loto mama e ke fiu ka faisa fainga onga o le loto mama o le mele na e faia ele tua ele faia oi e ka fai fa mama no loko ke fiu mama ngai palpala foi kaya ai a faia le tua le ngan wenga na le tua ma le tua la ma ke mafai o nga pai i o tatu loto masuia o tatu loto ai la Yesu i lo loto mko Yesu le ngan wenga mai a le tua a fio Yesu i lo loto o nga susuia le lo loto ma fufulu le tua lo loto e ala i le fio ai o lo nalo o Yesu ino pola lo ko mafai ke ka ele mama ofu mama au le leo folinga ma nei le fai ngolo mama lo tino ya se uma e tu mama ai a fai ele fa mama ina tu tonu oi ke fiua e va ai kwa ngaka o ka se makanga ro olanga e makanga la attitude ai sia onga o le loto e tupu mai ai le amio se i longa lava ua fufulu ele tua lo loto o le silimo o ele asule nei o e tangi le tua ia faia se loto mama mo oe. Yesu ne yaso matou talo fi soani io matou loto na tura leanga na fana mai matou na o oe e mafai ona e fa mama o matou loto. Wi ona lo swafa Yesu. Amen.
Io e le li io a ule nei o le pese falenganga. Fa mai atu le tatu pokale mele reto leola mo tanto le nei fo io ulu le aso lua. Fa
Whamalo whaawitai le sunga le whaawhengainga. Ia, le sunga le whae le kopa ma le tāua le tusi le salamu lima suma le tasi. Malaua tā vita i le li. Ia, le tātu te talo whai whaatasi a le ili aso ma le aso a. Ala whai le tai au, te talo i le li whaia se loto fau. Whaia se loto mau, whai se loto mama. Wha mangalo ita le tangata ngasala. E le ato atoa i tātou le aso ma le aso, le taimi ma le taimi. Ai tāua i o le wha mananto le sunga le wha whengainga mō tātou. Al wha am ia fo i le Yesu, am ia i loto mamau a lātou te ilo atu le li. Lono winga ale mama tātou loto tātou te le ilo fo i le atua. Whaaptai, vi ia le li, tai le atua mola na upfola fola. Tai le atua mola na fionga pa ia. Olo fa manatu pe mo tātou. Al tātou te talo fo i le ma tātou fa pe atu i le atua o au le nei. Lau sei fua ngalue, lau sei fua tautua. E ma losi we ati tātou le nei teimi lo tātou iai. O ngai no tātou wala mo le li imalona fina ngalo. Nā se fe au a vala uinai tātou e le tua. Fai alona fina ngalo e awani o tātou loto. Teimi le wati leo toa se futbol e 5 minuta talo li tulai lua. Anga le leile li ma sosani atu ma whamuni atu tātou atu no. Le atu le naua whiangai mga ruenga lantou le oli. Se pa e fu istaimo le awhia whiana nei. Pamalo atu li imado le malo. Le atu lo whiangai tūte mga ruenga mo le saunga le mua le tātou atu no. Tama whana o Samo lo ngaru lue. Leo i tutono lei atu no ma sose tafa, ma sose atu no o laulangi. Pamalo atu pokala mea te utou malo lava. Tau toa. E amo le whana, tau le taua. Ofo ino le ola e tau tua. Ma le wha moi le ali e whasoa soani mai. Le ato fo itono whare pui pui e ialun tamu whanau o le atunu o lo ngāru rua i le fo ino whanga. Lele i le ato e mo mole fo alo whaanga. Mo o tau. Ma alo le tau. Ma alo le loto tele. Ia mai la tolo mafuta mai tono le no whanga i whare pui pui. Tātou pese whatasi le fwoi pese le ia o hau le nei. Wa ngai no tātou wola. Wa fwoi tātou whale tonu. Le toi manatu le tui o tātou se se. Wana nafi wo i eli tua. Ao nei e poupoua i antai au. Ia whabalo atu le atino. Le ato fo i lo ngā lui tono whare mai. Whamalo atu po kalame nei fo mai. Tau whaiva mau tau tiute. Solu wha i ato le atu nolo fia mau le fso sane. Ia o lo tau ngā pātia ma ngā lue. Ma le wha moe lo fso sane le ngāngo le li. Wa i le poto i ate o tau. Ia au ato ngā fitinga. Mau le manuia i le ato lo a ngā i ato. Ia mau le fso sane. Walongolonga del tai ao le filo inga fo ia le. Wakama le madu le tai ao ma le fionga ia sua William Sio. Ia fionga ia pito. Ia whapela le wa yeini so fo ma yo le uta pena malanga i Samoa ngaru lue. Wantua i ere vaenga le le malanga ma yeili tatu minista o se fo maloloina. Waniso fo mai ma pulenga mtanga luenga se fo maloli. Ina i mawhai ona Mosef so tainga. Maniso fo mai tono New Zealand nei. A le ala no whala longa malitaia wa yeini so fo mai peto a whaia. Leo tapena malanga atu Samoa so swani. Ia i ngā ruenga i tono tātu atu no whawha mai. A ie fo i leila tu pia leo tapena e o mai Samoa. E ngā ruru i nei. Ia ma whalau tele haile tūlanga le unanga ma le tautua. Mane tele nei vaenga ia ua whituwha iai ia mamalama. Ia mailoa ma whawhoi ino ngā ruenga. Tono le tātu atu no. Ina ia mawhai. Ona manuia le tātu atu no. O ila antou. Ma tātou uma o anga ia tolo fia Mosef so swani. Ia whamalo fo tātu whai ngā malo. E fatu a ma tāpena pena me manuia i le lau tele. Maisea le soifua maloloina o tātou ia le leia. Tanga ruenga le soifua maloloina. Whamalo atu e fo i lea whingan minista ma le latu tanga ruenga. A loa leo le sai. Loto te tele. Le whaingo fia le tau ngā ruenga.
Mai se la tu malava lo nga lu so se fal mai. Pa malo atu po kala mea tu cho. Eva mai pe I the radio kasi lima I kolu amo. Au nga tele sunga mo Use your loaf and throw your burnt toast in your food scraps bin instead of the rubbish. Because every scrap counts. Tamaki Turiki, Altogether Auckland. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafesilta ai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi. Veri mai loa sa Taj Singh I le olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai bea I le Radio Samoa. Yeehaw! Olo ringia le lofa. Ina wa joe 5 minute jalo le Julai lua. Tawalunga to se tau tupa sa unanga al pokala me fifia mai. Ma le tupu ona ya titi al tau tuaina al tatu tino. Pe ona ye fu le ni ya so lua.
Au te lisi ese mano foa e momoana mo le atu langa whafting tele laf samo la tunu pele. Le tātou maafutanga. Tai mo le tātou e waibanga. Ia manatu sa whaamuri eina lau whaafonga inisi o tātou musika e mese po kalame whanga solo. Awa fo isina ata mo utou ma tātou umalawa ni yaso. Ia wa umai fo imala soloa. Asu atu vai baru i puenga. I se ngangana ma si tautua te tia o le tautamani lau whaafonga. Whaamaru atu. E fo isi atu o toa le tu auna. Sa tautua i o tau pa ia mo le tau malu le so. Alta talo ia mo le whaamaulalo te tia. Le ase upu o le tautamani i lau whaafonga tu e whaafo i mai se whaamtalanga ma le nganga whaaloano. Malu atu lau titi whaitama o le matua. Fo fautuanga to e mati mo to e tapena i tautua ma udanga titia mo le fifia mai wala vol fo win le tautua le radio Samoa ai mo le vai ngala so fafte tele lava mo ri to maftanga male telenga se manu por to fai afunga mua tapena mai mo le tautua no tatu watunu tatu felo le so tayao e lo fo mo le ngala le tua safe mai mo ria la It's so nice.